Daamid ja poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka, Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 284. Juba. Juba, jah. Ega siin muud ei olegi. Nädalast nädalasse. Nädalast nädalasse. Kõik, kes level ühe Discordis on ja tahavad näha, kuidas või kuulda, näha kuulda, kuidas Ragnar rääkis enda koronatesti elamustest. Siis saab seda. See on meie boonusmaterjal ainult Discordi inimestele. Just täpselt. Me oleme jõudnud sellesse staadiumisse. Ja me suudame pakkuda aegalt boonusmaterjal. Boonusmaterjal, jah. Vastu hakkame otsa saates ükste selle koronatesti tegema ka. Oi, ei, ei. See kirjeldus juba oli siuke, et ma nagu, ma tean ilmselt enam vähem, mis tunne see on. Jah, see siukene... Mõna. See on ilmselt pole sama tunne, mis, ma ei tea, lobotoomia või, aga noh, veits nagu simuleerib seda tunnet, et kui sa ise mõtled, mis tunne oleks lobotoomia saada, aga noh, õnneks see vati tops, tips, siganes ei lähe sulle nagu aju, et ta läheb igal pool mujale. Aga liigume kommentaarid juurde. Täpselt samamoodi nagu Ragnar kommenteeris enda elamuse koronatesti tegemisega, siis YouTube'is kommenteeris Kadri, et Allanil on ägedad sokid. Kommenteeris soki kogemust. Jaa, soki kogemust. Saate kogemus sokkide vaatevinklist. Jaa, näed, täna mul Pikachu sokid elas. Jaa, täna saate taaskord imetleda Allani sokke. Sul on igas saates erinevad sokid, jah? Jaa, okay, peaks samad sokid olema. Ja see on see... see võiks olla nagu sama paari sokid ikka, mitte erinevad. See oleks nagu normaalne. Kuigi noh, eks see ole ka iga inimese enda asi. Tahtsin öelda, et me tegin mingi üleeelmise nädala tuulit vist tegin niimoodi, et kredi jalad olid nagu sokki, siis need olid kaadrist. Siis vehkisid seal enda kredi jalgadega. Aga olid vähemalt ilusad sokid? Ei, tavaliselt, et sa valgud mingid. See on väga pinlik. Oleks olnud siis talla all mingi naljakas nägu, siis oleks vähemalt midagi vaadata. Mingi meem. Mingi meem, jah. See Nike kriti... logo. Nainkäägi meemid aastast 2010. Trollface. Ja. Lamao. Ja YouTube'is veel Kristjan kirjutas, et Tony Hawk's Pro Skater on ikka mõnus nostalgia. Ossa juudes. Mis sa nüüd? Nüüd läks mina mikrile vasta. No nii. Hakkab pihta. Nii see algab. Mm-hmm. Nii algab see derailing. Ja siis... Oota. Allan, räägi natuke Tony Hawk's Pro Skaterist. Nõustu Kristjaniga. Miks? Jah, nõustun. Sa ei ole üldse mänginud rohkem. Ei ole. Miks? Kas sul ei ole nagu seda nostalgia laksuselaga või... See vist tuli just siis välja, kui ma läksin Itaaliasse või valmistusin reisiks. Ma mõtlen nagu üleüldiselt. Ei, on küll. Teise osaga põhimõtteliselt ainult. Okei, no siis põhimõtteliselt sama. Parem see kui mitte midagi. Ma kavatsen teda kindlasti PlayStationil mängida mingil hetkel. Jah, võin sulle isegi mingi hetkel laenata seda. Aga sa võid seda kohe teha siis? Ei, ma veel ise mängin PlayStationi peal. Mul on vaja veel mõlemas mängus viimane level ära teha. Ah, okei, sa saad üsna pea juba laenetama. Minu kogemus PlayStation 4 puldiga on nagu see, et ma ei saa sellega fucking hakkama. Põhimõtteliselt ma mängingi Xboxi puldiga Playkari taga. Aga klaviatuuri oleks ka proovinud? Jah, ma PC peal tegin... Ma Stenile just rääkisin ka sellest, et... Põhimõtteliselt minu kogemus arvuti peal oli see, et ma tegin selle mängu umbkaudu 4-5 tunniga läbi. See on väga lühike aeg. Ja praegu Playkari peal ma olen sellega võimelnud mingi peagu 8 tundi juba. Okay. Et see nagu näitab seda, et mis on inimene, kes on harjumuste offer. Jaa. Sest noh, mina mängisingi vanasti klaviatuuril noolte ja numpadiga. Okei, aga nendel on siis ilmselt vastupidi, kes on lapsepõlves mängisid. Jaa, ma proovisin natukene klaveriga üldse ei läinud see. Okei, siis mul on ilmselt sama. Ma pigem prooviks PlayStation puldiga teda. Pigem ei prooviks. Liigume vahepeal siin edasi. Keegi YouTube'i rohkem kommentaari ei jätnud. Väljaretud klassikaline thumbs up bot. Discordis Lauri vastas Tanelile. Tore, et seeri vastu huvi on, jakusast räägime. Tehniliselt on iga peatükk aktsepteerita valguspunkt, kuna lood nendes mängudes on ise seisvad teine teisest. Samas ei tea, kas kaks, Kiwami 2, just kõige parem valguspunkt, kuna lugu mingil määral oletab, et mängija on kirjuga juba tuttav.
See võib aga olla ka minu isiklik eelistus, kuna kaks on siia üks mu lemmik peatükke just tänu sellele, et ehitas eelnenud mängu fundamendi peale nii fantastiliselt. Parimad seeri alguspunktid minu arvates on kas PlayStation 2 originaal, 4 või 0. Viimane on endast kõige ligipääsetavam, kuna on loodud just kui uue algusena. Aitab ka see, et Yakuza 0 on pea igal platformil saadaval ja üsna odavalt ka. Võt siis, saime kinnituse täpselt nagu tellitult. Frozy kirjutas, rääkides üleminekutest, siis ikka kuulen edasi, cringe on ikka. Teil oli mingi teema. See on juba ammune teema minu mõistet. Me meenutasime seda ühte kommentaari kunagist. Aga see on tore, et sa jätkuvalt edasi kuuled. Õnneks on see need cringe üleminekud suhteliselt pisike osa sellest saatest. No ei, veel, jah. Veel. No täna ilmselt hakkame rohkem tegema. Täna ja nüüd kui Ragnar on tagasi. Kiuste lihtsalt. Kas meile ei tulnud või? Ma hommikul vist vaatasin, siis ei olnud. Aga Discordis veel me saame nüüd natuke arutada. Medved küsis, kas pelmeenid on paremad praetult või keedetult? See on content. See on kas kana või muna. Kana või muna, jah. Järgnud tunnine saade, arutame seda. Jah. Mina ütleks, et mõlemad on head. Sõltub kontekstist. Aga kui sa ei saa mõlemad valida? No siis ma eelistaks keedetult. Okei. Ma eelistaks vist praetult, aga sõltub, kuidas neid praetida. Mul on põhiline see, et mul sõltub, millised pelmeenid on. No nii, millised nad peaksid olema. Kui on need, kuramuse kollases pakis need Hiina pelmeenid, siis need peavad olema keedetud. Jah, sellega ma olen nõus. Aga kui on need pisikesed, need Tallinna külmhoone pelmeenid, siis need peavad praetud olema. Sest need on üksikused pehmed ja mõnusad praetud. On Hiinavad on mõsjuksed, et see kogamata natukene praed üle. Need on nagu mingi päklid, mida see üritab süüa. Põhimõtteliselt ma üks päev tegin niimoodi, et mul olid eelmises päevas keedetud need Hiina pelmeenid. Siis ma mõtlesin, et ma ei viitsi neid kuidagi muud moodi soendada, ma praen nad läbi. Ja siis see lõppes sellega, et põhimõtteliselt ma nagu surasin seda kahvit sinna taigna sisse. Oleks võid lihtsalt nagu nii-öelda lutsukommidena kasutada neid hiljem. Põhimõtteliselt küll, jah. Lakud selle kuradi jahu kesta sealt ümbert ära, et liha valju niimoodi. No, see on kaua kestev. Eks siis me ütlesime ringiga tagasi selleni, mis Alan ütles, et tegelikult on kontekst oluline, et millised sa ostad ja mida sa tarbid. Ja ma ütlesin juba, ma tean väga hästi seda, et lased natuke kauaks ja siis oled juba selline hädas nendega. Põmpst võid nagu kuriti vastu seina visata. Jah, ja kuna sa seisma etad ka või ütleme koha ära ei söö eelmise päeval, siis nagu kõige hästi lihtsalt vastik. Kus juures sa mul meenub, et kunagi Tartus elades ma tegin neid Tallinna külmhoone omini pisikesi ja siis ma unustasin nad ööseks välja. Siis nad olid ööga õhuga nii ära kuivanud, et nagu isegi keetmine ei teid neid pehmeks. See on küll halb märk, kui me keetaga enamise. Jah, et see oli, ma ei tea, noh, ilmselt kellegi pihta oleks visanud, mingi auto pihta oleks visanud, siis oleks ilmselt mõlk sees end. See on hea, see on positiivne. Rakulkaga lased, võtad mingi... Rakulka? Kas teil oli lase põles rakulka? Oli küll, jah. Vist oli, aga mingi sõike nutune. No, siuke kodukootud, et see trussikute kumm oli tõmmatud. Trussikute kumm. Ei, no, otsid jah õige oksa, kui sa paned sinna mingi kummi asja. Ei, no, suvel on okei, vaata, nii kui nii soes, ongi hea mõnus aluspükstete ringi lasta. Ega need viimased ei olnud. Mine sa tea? No, jah. Et noh, Connor McGregori arvates on siia maani nagu suvi, et ta laseb. Ma sain aru, et ta kuskil näitas rohkem, kui oleks pidanud. Aga ma rohkem ei süvenud sellesse muidugi. Ma arvan, et sa ei vääri väga süvenud. Ei vääri kindlasti. Ma ei tea, no mine sa tea. Chris Evans samas ka. Äkki meilt oodatakse pikemat analüüsi selle kohta. Ja nüüd me lihtsalt valmistame pettumuse kuulajatele. Aga me teeme cringe üleminekuid. Aga ma poolt lisaksin, et Chris Evans pani ka kogamata Instagram üles oma pildi, oma peenisest. Oma pildi pani kogamata Instagram üles. See ole mina, siis on peenise pilt. Ta kas mingi galeriid ja üks galerii piltidest oli nagu tema tikpik. Mis tekitab küsimuse, et oota, kelle ta saatis neid võib? Ise endale, nagu muff saatis ise endale kirju. Kunagi mingi aastat tagasi kuskil, noh, internetis käis ka läbi see, et mingi paarike oli pannud Facebooki teinud albumi, suure albumi, et jah, siin on meie puhkus, onju, ja siis lõppes mingi paari seksi videoga see. Ja siis see oli kogemat unustatud publiku peale see folder, eks? Pumps, jah. No obviously, kui sa paned juba Facebooki, siis obviously on see nagu kogemat omandud.
välja arvatud mõnel hardcore juhul, ma eeldan. Sellepärast ei tasugi telefonis automaatseid sünke peal hoida. You never know. See on tõesti nii, jah. Eelmisel korral lubasime välja jagada auhindu. Ma arvan, et kuna meil on nüüd kaks komplekti, siis jagame ühe täna ja ühe järgmine kord. Mis alustel see jagamine toimub? Suvalises, ma eemaldasin praegu sellest kommenteerijate nimekirjast meie enda inimesed ja meil jäi alles kolm inimest, Kristjan, Frozy, Medved ja lasin selle suurepärase kolmiku läbi randomist. Kristjan võitis. Kristjan võitis. Palju õnne, Kristjan. Palju õnne, Kristjan, sa saad endale Marvel's Avengers Steelbooki ja siis... Märgid põhimõtteliselt. Märgid ja veel ühed märgid. Jah, ühed on embleemid, teised on, et ma, kuidas eesti keeles Riina märgid lihtsalt? Riina märgid siis, jah. Et need siis. Nice. Cool, cool, cool. Võtame ühendust. Ja siis jätke alla kommentaare podcast at level1.ee, Facebook, SoundCloud, Twitter, Instagram, YouTube, Discord, igale poole ja siis kõikide neid inimeste vahel loosime teise komplekti välja, siis on tehtud. Ja video alla tuleb suubi jätta. Aga meil käib Instas ka veel selle ja, Instagramis on ka, ja. Loosimine, et kes, võtke sealt ka osa. Kes kuuldes ei saa siis, ehk siis niisama pilte vaadates. Just. Ja muid asju tehes. Hea kõrgul liigume edasi. Mängud, mida me vahepeal mänginud oleme. Ragnar, sina ei ole ammu saanud rääkida. Räägi sina. Räägi me sina. Pukkame. Jah, ma ei ole kaks nädalat vahel rääkinud kordagi. Kolm isegi vist. Lihtsalt vaikus olnud. Ja, ei, oota. Meil on Sass ja Andri. Kolm. Ja, kolm, jah. Jah, kolm. Ma läksin ju... Norps oli ka veel. Ja Norps, jah. Ja. Tegin Marvel's Avengers ju läbi. No nii. Palju see aega võits? Ma ei tea isegi. No okei. Okay. Sa kuskilt menüüs saab vaadata vist, või? Ma ei tea. Eks siis... Võiks ju. Neli või viis õhtud, iga õhtu mõned tunnid. See ilmselt mingi 10-15. Pakun. Mm-hmm. Ja mulle meeldis. Ma saan aru, et kõik vihkavad seda mängu. Ei, otseselt vist ei vihka. Minu arust lihtsalt... nagu see vastuga on lihtsalt see, et beta oli jura ja siis see mäng on nagu veits parem kui beta oli. Jaa, isegi Girlfriend Reviews lasi video välja, kus on tegelikult maha seda räägit. No, kõigile ei meeldi. Aga ei, ta on väga fun oli, see lugu oli täitsa okralik, see mõttes tasuvõtte lugu, et kas komiksitest või noh, filmidest pärit lugu, ütleme nii. Ja okei, see mängu laadide segamine mul on nagu tagantjärgaks jah mõtlema, et kus tuli otsus panna üksik mängu kampaaniasse mitmik mängu laadi disaini elementid. See mõtled see grindimise osa või? Ei, isegi mitte grindimise osa, see, et sa lähed kuskile ruumi ja hakkad mingite pahadega võitlema ja sa pead olema siis kas oma meeskonna, kes on siis AI või siis su kaaslased, teatud punktide peale seda hoidma. Et see oli kuidagi kummaline lahendus, et miks te panete nagu piirkonna hoidmise asjad üksimega kampaaniasse, siis ta saab kuidagi teistmoodi huvitamata nagu lahendada. Ja kui sa liiga kaugel lähed, kui sa oled üksinde ja lähed liiga kaugel, siis on pekkis. No jah, täpselt. Aga üksimängu ma tegin kõik üksi läbi. Kuigi ma sain aru, et seal tegelikult väga paljud missioone, enamus missioone, kõik vist missioonid põletud esimesed, sai koos sõpradega teha. Või no, suvalisti küll netiga tegelikult. Aga ei, ma ei tea, ma nautsin räiget. Isegi seda Kamala Khaniga mängimist, mul nagu, mängimine väga meeldis. Kuigi ma kolisin kohe, kui ma sain Captain America või siis Hulki või siis Thori või siis Raudmees, ma kolisin nende peale üle. Olen nagu Raudmees. No täpselt. Kõike pean taluma. See on Valti Siisi laul. See on täpselt sama halb, kui praegu kõlas. Võibolla halvemgi. See oli, ma arvan, et sinu maali parem. Kaverid on paremad. Et mis ma tahaksin veel öelda? Ja ei, mulle etes kõik väga head tugevad emotsioonid, et me vist üleeile õhtul lõpetasin ta. Ja story lõppes täpselt niimoodi ära nagu kõik sellised, ütleme, mängud kui teenused. Eks siis mäng tegelikult läbi ei saa, siis tuleb uus laine tuleb peale, kus nagu Divisionist tuleb uus laine peale. Seal vist oli peal neljas laine vist peal juba. Et võidad ühed vastased ära, aga see vastane digi muutub ja tal on uued mingisugused orjad, kes võitavad sinu vastu. Orjad? No, robotid, mis on põhimõtteliselt orjad. Jah. Aga gameplay mulle selle koha pealt, ta on väga piiratud muidugi, et sa ei saa selle... Halkiga väga palju nagu hüpata karate ringi, see ei saa, eriti just Iron Man, nagu see võiks olla avatud maailm, kus see lihtsalt lent nagu segane ringi, nagu Spider-Man põhimõtteliselt, ma arvan Spider-Man.
aga seda vabadust sulle ei anta. Noh, Tooriga samamoodi, et seda tingile näete nagu segane. Aga teatud piiratud alas, mis on alati mingi ümbritsetud, kas mingi hoonete või siis mere või siis kaljudega. No aga need alad on tegelikult suht lahmakad, ju. Ei ole tegelikult. No osad ikka on. Seal ei ole otsust midagi teha, selle mõttes. No jah, see on juba teine probleem, lihtsalt ütlen, et nad on veits nagu liiga suur. Ala kui selline on suur. Jah. Okei, kui Iron Maniga läbid, siis on võibolla kitsas väike ala. Kui sa jala lähed, jooksed ringi selle kahte Ameerikaga, siis võibolla täiesti suur. Selles mõttes, jah, võibolla täiesti. Aga kõik missioonid on umbes samasugused nagu siis mitmik mäng, mida ma vennaga koos mängisin. Et alustad täpselt samamoodi, mingi cutscene viskab siin mingisse alasse, mis on tavaliselt ala otsas ja siis sul on põhimissioon ja kõrvalmissioonid. Ja kõik kõrvalmissioonid on täpselt teasugused. Mingi tüüp on kuskil kinni, sa pead vabastama sealt, leiad kuskilt mingid kastid, kus sa saad mingid manti ja siis mingi kolmas tüüp, mis kohe võibolla ei meenu. Ja siis põhimissioon on tihti peale täiesti üks ühele, et selline enese kordamine missioonist missioonil ja vahet pole, mis loos toimub. Vahe pole, kui suured muudused on toimunud tegelastega. Missioonist missioonini, kõik on nii annane. See on nii hämmastav lihtsalt. See meenutab juba Divisioni põhimõtteliselt. No, Divisionis on ju samamoodi, isegi kui sa nagu oled mingi ala vabaks teinud, siis sul on kõrval missioon on see, et ahla nagu kõik on täpselt nagu enne seda, kui sa selle ala puhtaks teinud. Ja täpselt. Ja seal on samamoodi... Tulid tagasi, uued vennad. Seal on samamoodi, kui sa oled mingi ala nagu puhtaks teinud oma arust. Ja jääd sinna liiga kauaks, siis hakkavad teatud minutite jooksul, isegi see kui sageneb see minutite intervall, hakkavad tagasi spoonima maailmased sinna, et sa saaksid edasi võidelda. Et seal oli mitu korda, kui ma ei saanud aru, kuidas ma saaksin ukse lahti, et seal on mingi tüüpi kinni. Mm-hmm. Siis tuligi välja, et asi on minus. Asi on selles, et sa saad selle ukse lahti ainult teatud progressi käigus. Asi pole minus, asi on sinus. Point on selles, et kuidas asi on disainitud, on see, et... Sul on loodud illusioon, et sul on näiteks viis missiooni, üks põhimissiooni, neli kõrvalmissiooni. Ja sul antakse nagu illusioon, et sa saad minna suvalis kõrvalmissiooni tegema. Ja ma läksingi seda tegema, aga ma ei saanud seda lõpuni teha, sest uks ei avarenud, kus tüüp oli vangis. Karjus seal mingi help me Avengers, okei, miks ma seda teha ei saa? Ma mõtlesin, et suva ma lähen teen siis nagu põhimissiooni. Ja siis põhimissioon viib sind sinna samasse kohta tagasi, kus uks avaneb, et ta tuleb välja ja tänab sind. Aga seda ei saa teha, et miks sa üldse juhatad mind sinna siis? Kui ma ei saa seda missiooni lõpuni teha. Ja kui ma saan seda teha ainult siis, kui sa teed põhimissiooni. Või selles loogikat ma ei saanud ennam aru. Ja miks sa juhatad inimest mööda kaarti missioonide, mida sa lõpuni viia ei saa? Et seal oli sellised hästi palju läbi mõtlematud nagu elemente, mis nagu natukene häirisid, kuigi need aitasid mul nagu maailma avastada ringile natu, kuigi seal pole midagi avastada otseselt, sest seal on kastid, mida sa lõhud ja saad mingit manti. Ja sa näed vaenlaseid, tapad neid, saad mingit panti. Aga muud tegevust, noh, see maailm nägi okei välja, aga sa ei jää seal seisma, aga umbes nagu selle Spider-Manis jääd seisma ja vaatad maailma, kui ilus kõik graafiliselt. Seda nagu mind ei olnud. Ja seal ei ole niimoodi, et lähed mingi kõrge hoone otsa Tooriga ja vaatad, issand, kui ilus maailm, et Manhattan ja kõik see. Seda otsaselt mitte. Ja võibolla suurim viga, mis ma tegin, oli see, et ma mängisin vennaga enne multiplayer missioone. Siis kui ma hakkasin storyt mängima, story missioonid olid üks ühele multiplayer missioonidega. Ma just tahtsingi küsida, et kas nagu multiplayeris on midagi teisemat siis või... Tundub, et ei ole. Selle mõttes, et need asjad, mis sa oled juba stories nagu läbi teinud, et kuidas need missioonid töötavad, on samamoodi multiplayeris. Et seal on ka kõrvalmissioonid, seal on ka mingi põhiasi, mis sa pead tegema, kõik on nad ühte moodi, et sa õues taod mingid tüübid segi, lähed kuskile siseruumi, kus sa tavast on lift läheb üles või alla, see on laadimisaeg põhimõtteliselt, ja siis sa lähed kuskile siseruumi, kus seal on koridorid ja siis tuleb mingi suurem ala, kus on mingid bossilaadsed tüübid ja siis tihti peale see on kokku pandud sellega, et sa pead mingid 3-4 generaatorit hävitama ja siit takistatakse samal ajal. Õnneks see pole kõik aja peale, et see on nagu okei. Ja see nagu häiris mind tõesti, et nagu, no, oleks mingi suurema vahe teha multiplayeri ja selle vahel, et see oli lihtsalt nagu võetud lihtsalt multiplayeri missioonid, samad kohad ka kõik ja pandud siis, või vastupidi pandud siis nagu story missiooni või siis multiplayerisse. Et neil on nagu kasutama jäänud võimalus, et oleksin saanud sellest mängust teha nagu järgmise Marvel Spider-Mani. Üli suur avatud maailm, kus sa saad erinevate tegelastega ringile ennata joosta teha nüüd missioone. Sest see, kuidas Spider-Man tegi maailma muutust, noh, mäletame seda kohta, kus need pahavitsi kogu linna üle kõik põles ja kõik oli metsas, see oli väga sujuvalt tehtud. Aga siin on see, et nad on jaotanud selle mängu niimoodi, et nad ei saa seda ükskui nagu rakendada konstantsesse avatud maailma. See on enne viga ka, et sul on see haapäreja nii-öelda. Ja selle Queensetis ringi jooksmine oli ka umbes niimoodi, et saad mingit manti, sul öeldakse, et sa tegid mingi challenge ära, mida ma ei mäleta, oleksin vastu võtnud. Ja sa pead minema Queensetti teisele poole ja leidma mingi tüübi üles, et saada temalt manti, mida sa tegelikult osta ei saa, sest sul pole kunagi piisavalt manti. Seda valuutat, et asju osta.
ja sa saad osta valuutat, millega osta teiste inimeste käest. See on hea. Ja siis tulebki välja, ma lugesin erinevad analüüs arvustasi ka, et põhimõtteliselt sa ei saagi neid skille lahti key story jooksul, et sa peagi treima seda multiplayerit, et kõik skillid ja skinnid ja kosmeetilised asjad lahti saada ja endale mingit stuffi osta. Et see kõik oles hästi negatiivselt praegu, aga ei, see mulle meeldis, ma nautsin seda, mis ma seal tegin, mulle meeldis tooriga seal mingi suuri roboti, kõik roboti muidugi, väljavad mõned tüübid, kellel mingi turvised, neid taguda. See oli nagu fun, et võimete kasutamine, see oli väga tore, see oli nagu selline ehe tasuvete tunne tekis kohati, siis kui AI töötab. Kohati AI, sellest on palju kirjutatud räägitud, aga lihtsalt on täiesti loll, lihtsalt seal on see taunimise süsteem, et kui sa maha langed või saad viga piisavad, siis 45 sekundi jooksul tulevad surrad appi. No mõnikord ei tule appi, tüübid seisavad su kõrval, vaatavad sul otsa, kui sa sured. Ei tee sinust välja. Oh no. Ilmselt sul nendega mingi beef. Jaa, äkki solvasid. Story mõttes oligi beef. Aga see ongi naljakas, et kui ma oleksin suvaliste nagu päris mängijate mänginud, ma arvan, et oleks täpselt sama teinud. Vaadavad, et kõrra, kuidas ma surun. Ja see mõttes, eks need AI simuleeris seda, kuidas toksilised mängurid mängivad. Aga see on palju tehnilist praaki. Aga see tehniline praaki ei hävitanud nagu mängu elama. See pigem on see, kui seal on mingid laadimiskohad, mis jällegi enam, et on lifti küll seal liikumised. Ja kui lifti uksed lähevad kinni, siis su kaaslased AI kaaslased kaavad ära või jäävad seina sisse põhimõtteliselt. Ja näe animatsiooni, kui nad oma vahe räägivad, mõnikord ei tööta. Ja see ongi kummaline, et ma tegin mitu videot ka sellest, et kui sa räägid mingi AI kaaslasega, jut käib, suu ei liigu. Oot sa mängid arvutil või PC või selle PS4 peal? PS4 peal. Okei. Okay. Ma tõen arvutil ka. Jah. Okei. Ei, ma mängin jah, PS4 peal. Aga midagi oluliselt nagu muud nagu juhtunud, et laadimisajad olid pikad, et kui sa surma saad, mis on, miks surma saamise järe peab laadimisajad nii pikk olema, see oli suht veider. Et karistada sind. Hea jobu, said surma. Ja, no täpselt, jah. Git good, no. Okei, okay, selles mõttes, et... No selles, ma ei tea, praegu sinu nagu kirjeldusest ma mõtlen seda, et see mäng maksab 70 euro. Ausutades ma 70 euro eest siukest mängu küll endale ei tahaks. Mis on nagu veel toores ja siuke praak ja... Ta ei ole nagu... Ma olen sulle häid uudisid, sa ei pea ostma seda. Ei, ma ei pea, aga ma lihtsalt mõtlen, et kui ma tahaks seda osta, siis ma mõtlen, et... Või noh, ma tahan seda osta, aga ma mõtlen, et nagu ma ilmselt pean ootama, kuni see mäng kunagi on palju, palju soodsam. Sest kontenti seal jagub selle koha, sisu seal jagub, mida mängida, või 20, 30, 40 tundi seda mängida. Saad taguda. Hea mäng Eesti mehele. Taguda saab. Mul nagu ei ole mängus oluline see kaua ma seda mängida saan. Ma tahan, et mäng oleks terve ja see oleks nagu nauditav. Mitte see, et sa pead seal, ma ei tea, surma saades 5 minutit ootama ja nina nokkima. Kui see on nii juhul tegelikult jäänud. See tempo, kuidas ma seda läbi tegin, oli tegelikult väga hea. Ühelgi tuleb see endgame missioon, kus öeldakse, et sa pärast seda ei saa mingi missioone enam teha. Ja sa tegelikult topivad sulle nagu maailmakaardile erinevaid missioone, mida sa teha umbes nagu halki jaoks, et see on halki missioon, see on toori missioon. Ja ma ei teinud neid ära, sest ma vaatasin, et üks missioon on sama, mis on multiplayer missioon. Et see multiplayeris teedki nagu story, kõrval story missiooni, mida sa võibolla päris mängu ajal ära teinud, mis oli suht veider. Et on jällegi tõstunud siis, storyst tõstunud siis multiplayeris story missioone nii-öelda. Aga sellega vist Marveliga seoses kuulutati vähemalt välja, tuleb see DLC ka varsti, kus on Black Panther ja Spider-Man ja mis seal veel oli, Black Widow ja... Jah, just tuleb, hunnik. Ma isegi tea. Black Widow on mängus. On, okei, okay, no, ma ei tea. See on üks põhitegelastest. Tema ka päris äge mängida. Mul ei ole seda mäng, ma ei tea. Aga ei, selle mõttes... Edas oli, jah. Neil on seda lihtne teha, et uued tegelased tulevad, panevad jälle sinna War Table ümber nad ja annavad uue piirkonna, mis on siis tõenselt sama piirkond ja panevad uued parameetrid missioonile lihtsalt, mis on kõik samad missioonid põhimõtteliselt ja samad vastased. Et mind huvitab ikka, kus nad seal selles kuridi suures laevas magama hakkavad, sellepärast, et seal on väga vähe tubasid ja need on juba ära jagatud. Ja seal on praegu see tegelikult toad on kõik olemas. Samas sa võid põrandal magada kuskil. See on ikka väga nadi. Tuleb Black Panther mees. On ju tõmbab kerra kuskil. Ämblik mees eksklusiivselt PlayStation 4 peal, siis peab kuskil kuredi konku peal magama kuskil lauruumis. Rippub laes. Superkangelased ei maga kunagi. Ikkagi ei veed sees. See on väga jätkusuutlik plaan tõesti. Okei, okay, selles ma ilmselt mängin teda edasi. Sest need lisategevused, mis seal on, saab teha. Ja multiplayer saab ka teha. It functions, see funksioneerib. Veits meenutab jutu järgi Anthemit.
ei ole, ma see Anthemi võrdlus on väga halb, et Anthem oli noh, väga perses mäng. No Anthem ja üleüldises mõttes oli juba nii perses mäng. Et siin nagu kõik töötab story on aru saada. Mm. Sul ei ole mingi üldsõnalisi kirjeldusi või nimetusi antud mingitele tegevustele, et see on kataklüsm ja see on paha. Mm. See ei on ole nagu Destiny vocabulary kasutus. Aim. Modok. Okei. Ma isegi teagi, mida siis Modok on, ma sain alles nüüd teada. See on see tüüp. Ja ma saan aru sellest, aga ma ei olnud temast nagu varem kuulnud. Mm. Ah, okei. Okay. Kunagi, ma... ei, aga ta oli kunagi siis, kui Kanal 2 pealt jooksis Iron Mani multikast, ta oli üks põhipahadest. Ah. Mina seostasin teda kohe selle krangiga seal. Jah. Teenage Mutant nii see tõpsas. Mm-hmm. Ja. Alguses ma aju mõtles, et is this Brainiac? Ah, ei, vale brand. Ah, see ei sobi, see on DC. Aga siis ma saan aru, et tegelikult nad on nii sarnased üks teisele, et Brainiac või siis mingi teine aju, mingi, mis on väike ja mis iganes. Aga see, et seal, ma vist spoilida, ma ei taha hakata storyt. Mm-hmm. Et see lõpus on päris huvitavad. ma ei taha spoilida, ma hakata, aga ühesõnaga, lõpus juhtub niimoodi. Aga see pole üllatus, et story lõpus on huvitavad sündmused. Mm-hmm. Et no. Mina lootsin ikka, et lõpeb igavalt. Sa pidid nüüd mu elamuse rikkuma. No, okay. Mõtlesin, et ma saan nautida seda nagu monotoonsus. Kas sa oled ise mängid seda vahepeal edasi? Ma, hästi vähe. Me salvestasime videot ja siis ma mängisin pool missiooni vist. Nii et, jah. Eks siis Tony Hawk on... Ma Tony Hawk mängin nüüd, jah. Tõesti haige vend. Tüüp on nagu kolmel platformil kõik kaardid 100% läbi teinud. Mida Xbox, PlayStation 4 ja PC. Yeah. Ma tegin Xboxil tegin eeltellimuse. Me räägime nüüd Tony Hawkist. Ma tegin Xboxil tegin eeltellimuse juba, et ma saaks seda demo mängida. Ma ostsin sinna selle deluxe versiooni kogemata. PlaySile ma ostsin hiljem selle füüsilise Collector's Editioni, kus tuleb see rulalaud kaasa. Ja siis tegin nüüd mõlemad 100% läbi, tegin Xboxi 100% läbi, selleks ma ei tea, mängisin niisama ka sinna juurde mingi 8 tundi ja midagi siukest. Siis mõtlesin, et noh, eks ma mängin PlayStationi peal, siis tegin selle 100% läbi ja siis mõtlesin, et tahaks veel mängida. Siis mõtlesin arvuti peale ta. Sest tegelikult, mis ma avastasin, mis minu jaoks nagu veits siuke tobe lahendus oli, on see, et kui sa võtad uue karakteri, mm-hmm. siis sul ikkagi on juba mäng 100% läbi tehtud. Ei, no selles mõttes... Sa saad ainult neid skill pointe koguda. No ja need on natuke teistes kohtades vahepeal. Aga nagu selles suhtes, et nagu originaalides oli see, et sa võtsid uue karakteri ja pidid nagu nullist alustama. Et aga seal on nagu sellised frustreerivad asja ka, pisut frustreerivad asja, mida nagu väga ei viitsis uuesti teha kogu aeg. Kus juures ma hakkasin üks päev mõtlema sellele, et mina mäletan, et originaal, noh, teises osas oli... See, et kui see viimane level oli see pulliring või mis iganes ta oli. Jah. Et kas seal mitte ei pidanud ka mingeid ala asju ära tegema, ala mingi lase tee slaidi seal üleval nende lampide trossi peal või... Ei, kogu... ma ei tea, seda me ei mäleta. Mul nagu... Seda mälestust pole üldse. Okei, okay, sest mul nagu meeles, et seal nagu oleks on mingid lisaasju ka lisaks võistlusele. Aga ma ei tea. Äkki neil oli mingid kuskil mujal asjad, sest seal oli mingi minust vanades oli, et mingist kuskil eraldi menüüst, et tee need käpid ära ja siis nagu need lähevad kirja nende asjad, aga need ei olnud nagu nii-öelda kohustuslik asjad, kohustuslikud asjad selleks, et seda levelit lõpetada. Okei. Ja siis mingi käpide nimekirja minust oli kuskil. Väga võimalik. Seda sai nii palju mängitud, et seal nagu lihtsalt lasid tuimalt lõpuks juba edasi. Võtsid järgmise karakter ja läheb jälle. Aga jah, praegult on see oli nagu selles osas pettumus, kui ma olin nagu PC peal läbi teinud, siis ma mõtlesin, et aah, juba, taks veel. Ja ma mõtlen ise ka tegelikult Xboxile ka veel seosta. Mm-hmm. Seal on tegelikult nagu juhkult palju teha, kogu need statpointsid saavad iga tegelasega lahti tänu sellele siis selle kõrdi video, mis neil on. Ja kõik need challenge'id, mis aitavad sulle lahti lukustada seda... See on siuke kosmeetiline... Enda tüüpi ja värki. Jah, kosmeetiline asi, et kõhiv jälle minu peale siin. See on väga ohtlik. On küll. Tegelikult ta vahet ei ole, kui sa istud isegi Ragnaris kaugemal, et me istume ühes ruumis. Mul ei ole koronat, see on nagu maha. No, puid või pikka alla põnud. Oi Jeesus. Ootaga siis selles on, et sama mängu uuesti nagu new game'i teha.
sa ei saa teha selline New Game'i põhimõtteliselt. No sa saad save'i ära kustutada. Jah, save'i kustutada ära. Selles mõttes save ära kustutada, et osata sama mingi uuesti. No jah, aga ma ei viitsi nagu jälle nullist alustada, kui ma tahan mängida vahepeal enda lahti lukustatud tegelasega, selle tulnukaga. Aga sa võid ju save'i salvestada kuskile pulgale. No see on ka mingi tüütu. See on mingi New Game Plus tuleb ka või? Ma saan enne teha seal neid speedrunne ja punktisumasid ja neid asja. See on see kolmas tulp, mida ma väga ei ole veel teinud. Ragnar, ma ütleks selle peale lihtsalt seda, et see mäng on nii vapustav, et seda võib omada kõigil platformidel. Okei. Selle eest võib raha välja kõige küll. Mm-hmm. Sest ta ei ole täismängu hinnaga mäng ja... Mis hinnaga ta on? Ta on 35 või? Midagi sinna kanti? 35? Jah. Yeah. Võibolla mingi 40 või? No nüüd vist on 40, sest pre-order oli 35. Ma ei mäleta. Või ta on PC peal, ma maksin 35 euri. Aga ma ei tea, mis ta konsoolidele oli, sest ma ostsin Playcarile, ostsin ka selle Collector's Editioni. Mm-hmm. Ma saan isegi aru, miks te uuesti ostate kogu aeg. Ta ei ole nii kallis. Jah. Ma sõltub ja mida sa ostad, et Collector's Edition koos lulaga ja palju see maksis üldse? See oli eeltellites 80. Aa, see ei ole üldse palju. Mõdugi no, ei ole. Sõltub. No, see, kui sa Lätis tahad seda osta, siis sa maksad selle 160 euro. Eestis sa saad 90. Lätis? Kuradi Läti. Raibe. Jah. Mm-hmm. Ja siis ma saan aru, et see on hea mäng. See on hea mäng, jah. Tegelikult on. Aga teise osa soundtracki kõik palad on olemas nagu ei, seal on, selles suhtes seal on niimoodi nüüd lahendatud, et sul ei jookse soundtrack nii nagu vanasti, et teisel osal on see fix playlist, et sul jookseb kogu see soundtrack jookseb nii esimese kui ka teisega nagu shuffles kogu aeg. Ja 34.99 oli epikus. Okay. No, aga sa saad lugusid nagu ise ka valida? Ja sa saad teha menüüs, saad teha selle, noh, et võtad, paned linnukese ette, et loole, mis sa tahad, kuulda ja võtad linnukese ära, mida sa ei taha. Okei, ei see väga hea. Et sa ei pea neid uusi track'e näiteks kuulema. Samas on... Ja, seal on uut muusikud ka. Seal on uued tegelased ka, uued ruvatajad. Lisaks ma olen, Jack Black on ka, jah. Kas oli, jah? Jah, ta on lahti lukustatud tegelane. Kõigi platformidel või mingi eksklusiivne? Ei, ikka kõigil. Sellel mängu vist üldse platformi põhis mingit eksklusiivsust ei ole. Vanasti vist oli. Ma ei tea, ma ei mäleta. Sest minu mõelest... Ma vanasti ei lukustanud ühtegi tegelast lahti vist. No ma võimlesin vanasti ju arvuti peal selle Spider-Mani pärast ülikava. See, selle lahti lukustamine ei olnud üldse tore. Mis seal vaja teha oli? Kogu mängile, seal oli vist vaja seal vist oligi vaja kõikide tegelastega mäng läbi teha nii see on juba 100% no seal oli ju mingi 10 tegelast nii et. Joppen puh, jopp Antonio oota, kas tähendab seda, et vanasti said siis nagu mängu nullist alustada ja. Uue tegelasega ja praegu ei saa ei, nagu sa nagu valisid uue tegelast, siis oli nagu puhas leht ja praegu seda pole Ei, nüüd sa võtad uue tegelase ja sa saad temaga lihtsalt stat pointe koguda. Ja punkti sumast kasutada. Yeah. Kombosid teha. Kombosid troppida. Teise osa see kooli map on endiselt sama lahe või? Jah. Okay. Väga lahe. Ma olen valmis sisenema nostalgiasse. Back to school. Ütleme niimoodi, et võibolla siis, ma ei tea, Sten, sa äkki nõustud ka, et Downhill esimesest osast ja siis mis selle järgnes Burnside. Burnside, need sakivad kõige rohkem need poolse. Need võiksid jah koite lapata ikka raigelt. Need on ikka jõhkrad ritsid levelid. Mm-hmm. Need ritsid levelid juba siis nagu vanasti ka. Need olid vanasti ka ja need suhtsalt nõmedad. Minu mõttes vanasti oli isegi see case, et vähemalt, et Downhill Jam on vaata see allapidi liikuv level. Mis üleüldiselt on nagu veideris konseptsioon, aga vist oli see, et kui sa nagu lõppu jõuad, siis ongi läbi. Jaa. Ja siis pidi uuesti alustama. Siin vähemalt uues nagu sa lähed algusesse tagasi. Mm-hmm. Aga noh, ikkagi selles suhtes, et jube raske on seal seda six core'i ära teha. Nagu selles suhtes, et sa pead mingi... No üldiselt on see, et sa leiad mingi kohas, hakkad seda lüpsma ja sa on see skoor tehtud, aga seal ei ole sul siukest kohta väga. Ma leidsin. Leidsid, kus kohas. Lihtne on teha, siis kui sa teed seal selles suures halfpipeis, teed lihtsalt mingid grab trikke ja reverti. No. Järjest. Sa mõtled see kaardi keskel see... Ja see pikk toru alla. Jah, okei. Mhm.
peab proovima. Ja ma soovitan kõigil seda, et see on hea liht. Aga hea, nagu kõige mõnusam ongi see, kui sa leiad nagu selle ühe koha üles, siis vaatad, okei. Sest ma mässasin selle, mis see viimane map esimeses on, Roswell. Või Roswell, jah. Yeah. Seal oli ka see algul üldse ei saanud enda kuldmedaid kätte. Siis avastasin, mingi uksest lähed sisse, sul on mingi üks juke see... Bowl on... Ja siis lihtsalt grindid seda, ja. Mingi teete ringi ratast ja mingi, siis lõpuks oligi skoor mingi üle milli mind, juba, see on ikka väga lepo. Ma avastasin ka selle vatsa, et oota, ma ei ole siia läinud juba. See oli kahe minutiga oli kuldmedal käes ja... See on meeldud nendele tarkadele, kes avastavad selle koha. Jah. Sa lähed, teed seal mingit, oi, ma teen manuaaliga siit sellest paibist, lähen sinna reelingule ja siis hüppan edasi. Ja siis ikka tuleb mingi hõbe. Just. Ja siis mingi teine vend lihtsalt läheb, teeb mingi ringe seal pooli peal. No reaalselt ongi, sa grindid, sa hüppad korra, teed mingi kickflipi, grindid uuesti, hüppad üle selle mingi vahe, mis seal on. Kui sa saad fansiks minna, siis saad seal tagaseinas teha seda wallplantiga vahepeal. Ja seda teed ka veel otsa ja manuaali võib-olla vahepeal, kui sa selle kuradi seinast hüppa oled ära teinud. Ja siis hüppad pooli kogemata mööda sellest grindist, siis lähed uuesti reisil ringile. Ja siis ongi, niimoodi ongi sul 30 sekundiga on sul mill käes ja võid ülenda nii anokida või end run panna või mis iganes. Mäletan, ma nusperdasin selle Burnside'iga ka mingi 100 aastat, siis, aga siis lõpuks sain ka selle trikki kätte ka seal täpselt samamoodi selles poolis, mis seal vastas nurgas on. Seal saab ka seda wallplanti teha, aga seal vahepeal hüppad mööda sellest treeningust. Mina tegin selle pooli peal, vaata täitsa üleval, tegin selle mingi ääre peal grindsin, siis hüppasin seda edasi tagasi ja see oli samamoodi. Pullringu kõige lihtsam, siis lähed sinna üles, lased edasi tagasi. Kus juures mina ei saanud selle niimoodi? mina lihtsalt läksin, lähme ja siis tuleb kogu aeg, vaata, ta mingi käpp on ka sellega seotud, siis kogu aeg lihtsalt liitib seda vahele. Et see oli päris hea. Okei. Okay. Sest mul oli lõpuks see, et ma tegin mingid, mis nüüd, kuidas see on see, kui sa võtad sealt pooli äärest lihtsalt kinni või mis need olid? Liptrik. Liptrik tegin. Nendega lihtsalt grindisin ka, tegin erinevaid liptrikke, siis nagu lihtsalt vaatad, kuidas nagu skoor jookseb ja siis tegid, üleval tegid paar seda tiiru kuradi grindi ka ära ja oligi kõik. Ei, see on hea mäng. Aasta parim. Täitsa võimalik. Võimalik. See kandideerib kindlasti, ma arvan. Top kolmes on ta kindlasti. Ja mis siin aasta üldse praegu konkurents siis on? On tegelikult Final Fantasy ja Last of Us 2. Õigus, jah. Ja. Ikka jagub, jah. Ja, õigus Final Fantasy. Train Station Renovation, jah. Õigus. Ja. Garfield see throwback vanale episoodi. Aasta algusesse, kus me vist rääkisime sellest. Et see on tõesti müstika, kuidas nagu tegelikult 2 aastat jutti on väga häid mänge tulnud. Mitte vähe. Aitab! Fucking aitab! Stop! On vaja mingid väga sita aastat, kus on kõik sitad mängud. Stop! Toome tagasi aasta 2014, kus oli mingi kuriti Middle Earth, Shadow of Mordor ja Dragon Age Inquisition ja siis kõik. Far Cry 4 ka veits. Veits. Aga see oli kõik, need olid nagu parimad, see oli nagu pinnacle of gaming. Mõtta, kui lihtne oleks elata, kui sul on nagu põhimõtteliselt mingi multiplat mängud on nagu top mängud ja... Nii on. Yeah. Ei ole mingit eksklusiivsust. That's it. That's about it. No selged pildid. Tony Hawk's Pro Skateriga vist enam vähem ühel pool. Mina olen mänginud sellist asja nagu Spelunky, mis suht alles välja tuli. Sohi, PlayStation 4 peal. Jah, ma ei oleks seda muidu mänginud, aga PlayStation saatis koodis, ma mõtlesin, no fine. Ma olin korra hetkeks hästi korraks mõtlesin, et äkki peaks sellepärast, et need Twitteris vaatasin, et arvustus on päris head ja inimesed räägivad. See mäng on, kas sa esimest osa mängisid? Natukene jah, Xbox 360 peal. See oli tõsiselt hea mäng, oli? Minu jaoks oli suke, okei. Ja täpselt teine osa on ka, see okei. See veits juke bullshit video game on, mis ta on siis koopakorilus mäng, quite literally, käid koobastes ringi ja kogud kulda ja ühest uksest sisse, teisest uksest välja. Roguelite. Jah. Ütleme nii, et, light, kumb ta on. Ütleme nii, et ma ei ole jõudnud
vist isegi kolmandasse maailma. Ma olen hästi vähe mänginud mingi paar tunnikest, aga see on nagu siuke enam-vähem kiire ja armut oleks nagu siuke hea kombo, mida selle kohta vist öelda. Aga bullshit videogame ja aspekt tuleb siis sisse, et kui sa lähed kuskilt, tahad alla poole minna, hüppad tundmatusse nii öelda, ja siis teele satub 200 noole lõksu, üks litib sulle noole ära, siis sa saad nagu, siis su pea hakkab ringi käima, mis on kaks laksud, mis taaliselt see taks, et kui, või noh, järjest, et kui sa surma saad, ja see, pea hakkab ringi käima, kukud edasi alla, siis tuleb teiselt poolt nagu kuridi nool aanusesse, siis mõtled, aha, okei, okay, aitäh, see oli aus. No jah, et sa ei näha ette ka seda nii-öelda. Et sa pead nagu riskima, et sa võid kuskilt mõelda minna, et kui sa näed ühte mingit seda noole lõksu võibolla, sa ei saa sealt alla, siis lähed kuskil natuke kõrvale, teed pommiga põrandas augu, mida sul paar tükki on, ja siis lähed sealt. Aga see täpselt samamoodi võib olla see, et satud mingi 10-kordi matsi peale ja siis kaks noole lõksud olevad kahelt poolt lihtsalt. Selles mõttes on ta nagu ebaus. Kõlab nagu väga frustreeriv mäng. Jah. Ma sellest ta kontrolli nagu suhteliselt hea. Miks ta nagu ainult PlayStation 4-le ja PC-le tuleb, et miks ta on? See on nagu väga huvitav valik. Ta varsti tuleb niimoodi Xboxile sinna Game Passi niimoodi. Ei, ma sain aru, et ta vist ei olegi nagu planeeritud üldse teistele platvormidele. Äkki siis maksti hästi. Kes tal levitaja ei ole Microsoftiga midagi? Mitte Microsoft või Sony ega midagi? Ei, ole, mingi pisika indie studio. No ilmselt raha räägib, et nii. Ja. Ei, no selles mõttes, et kui seda tüüpi mängud istuvad, siis ma arvan, et on mängimist küll. See ei ole minu masti teema lihtsalt. Minu jaoks on natuke liiga palju sellest suvalisust, sellest frustreerivat elementi, mis ei sõltu minu oskustest, või lihtsalt sellest, kuidas ma kukun ja mis mulle teile etteb. Jah, et see nii-öelda siis suvalt valitud või juhuslikult valitud sündmused on sul ees, et esimese osa puhul oli ka see kohati nagu frustreeriv, et sa nagu lihtsalt, isegi asi ei olnud sinu nagu oskuses, vaid mäng lihtsalt kottiski sind, et see on nagu... Olsa ma ei saa sellest süsteemist aru, vaata, seal on igas levelis on see, et sa pead kellegi päästma, et seal on mingi, ma ei tea, mina pääsin esimeses koera, on ju, minu koera, kes mul kaasas oli. Ja siis ma viin ta sinna viimase ukse juurde ja siis lähen ise ukses sisse, aga tema jääb sinna. Ja siis mingi aegajalt ta läheb ise ka sellest ukses sisse. Ma ei saa nagu sellest aru, et what the fuck, mis see loogika on, kas ma pean nagu mingid kuredi konkreetseid kriteeriumid jälgima, kui ma sinna ukses sisse lähen või... Nagu what the fuck, mulle nagu seda öelda ka kuskil. Et... Sa pead pitsule selle kondi viskama sinna ukses sisse. Jah. Pitsu mine sisse. Mine nüüd. Kas sa saad? Nii, et see on kas see kodu on? Aga näe. Splunki mänguna on vist väga populaarne igapoolt. Ja tal on nagu, sellel on mingi väga jõhker jälgijaskond. Ja. Esime ja mäletan, oli väga populaarne selle. Oli. See inimest läksid pöördesse Twitteris, kui teine osa välja tuli. Isegi Rainer mängis ju või striimis seda isegi päris palju. Mäletan, ja. Rainer on jah, üks seeri austaja. Aga kas see mäng mitte ongi niimoodi, et esialgu tuli välja nagu mingi suvalise indina ja järsku plahvatas? See oli see esialgu jõudis ta kuskile arvutele, ta võis olla äkki isegi tasuta mäng midagi siukest, aga noh, see oli siuke algline versioon ja siis nad tegid sellest nii-öelda remake või remaster või mis iganes on ju, nii-öelda päris versiooni, siis see jõudis sinna Xbox Live Arcade ja kuhi iganes veel. No PS3 ja Vita ja mis seal kõik oli. Vita peale ei ka see mänge. Boy! Jah, siuked on. Ilmselt üks ainukesi põhjus, miks Vitat omada. Tõenäoliselt on. Spelunkit mängida. Spelunki machine. Tõenäoliselt, jah. Ma ei tea, ma arvan, et ma natukene proovin veel, sellepärast, et see nagu väga tükki küljest ei võta, et need nii-öelda jooksud, kui sellised on tavaliselt mingisugused paari minutilised ja kui surma saad, siis see uuesti alustamine käib nagu niimoodi hetkega, et ei pea kaua ootama nagu Marvel's Avengersis. Aga jah. Üldiselt pole päris minu mäng. Aga ma saan aru, et see võib inimestele meeldida. Aga kas Death and Taxes Switchil on sinu mäng? Ah, fuck, ma ei pannud seda kirja. Jaa. See tuli välja, ma ostsin selle, mängisin selle samal õhtul kaks korda läbi. Sellest on video ka meie YouTube kanalil. Ja seal ma räägin pikemalt sellest. Aga muidu on tore mäng, jah. Jaa. Isiklikult on väga rahul, kuidas kogu see kontroll ja asi seal töötab. Plus no ta on hästi minimalistik ka. Tekstid
on normaalse suurusega ka handheldis. See on, tekst on põhiline. Ja seal tuleb muidugi kasuks see, et neil on nagu väga selline minimalistlik lähenemine. Et ja on seda nagu, küll. Nurgas on see nii-öelda selle tüübi kuju ja siis tekst on nagu suuremalt ülejäänu ekraani peal. See touchscreen teeb päris palju asja mugavamaks ka. Aga sa kasutad seda nende asjade täitmiseks ja värkideks? Jah. Okay. Et ma selle proovisin ära, et kuidas see on. Et ma vaatsin sinu ja Andri videot kõigepealt ja siis vaatsin, et võiks ka lõpuks ära osta. Vaatsin, et nagu nii vist varsti saab neil see soodukas ka läbi, et võtaks ligida. Ja ei, mina ei tea, noh, PC peal ta mulle meeldib ta praegu ka, lihtsalt ongi see, et ta on nagu touchscreeni osa on nagu teeb selle mängitavuse veel mugavamaks. Et ongi handheldis on väga mõnus mängida seda, nokid seda ja paned. Mängid mingi paarkend minutit, paned ta ära ja siis mingi hetk jätkad sealt, kus pooleli. Et jah, hea töö. Jah, siin ei ole tõesti midagi muud öelda. Rohkem mullid siis videost. Ja. Aga enne veel, kui me mängitud mängude seksioonile joone alla tõmmame, siis Ragnar, ja. Ütle mulle, miks sa oled mänginud Tell Me Why'd. Tossib meile tuleta seda Backstreet Boysi laulu, kuidas see eesti keeles kõlas, et ütle mulle, miks või kuidas seda see läks vaata. Ma isegi mäleta, kuidas sa oled Tell Me Why'd. Kas me tahame seda mäletada? Ma ei tea, miks mitte. Aga lihtsalt, kuna selle mängu nimi on Tell Me Why, siis iga pool, kus sa vaatad kommentaar, kõik seostuvad selle ära mitte enam konkreetselt Backstreet Boysiga, või panevad sinna Brooklyn Nine-Nine'i kiffi, mis pärineb see alguse Cold Openist, kus siis Peralta hakkab laulma seda Tell Me Why lugu koos vangidega, mitte vangidega vaid, kes on siis nagu pandud ära tundmis sinna areenile, et üks naine peab ära tundma, et kes siis tappis tema venna. Ja parab nad kõik laulma, sest naine kuulis ainult tema häält, et ta laulis WC's Backstreet Boys. Ära tundmis areen. See on kuidas sa nimetas seda? Ma ei tea, aga see oli päris hea. Kuidas inglise keeles on üldse? See oli hea tõlgendus. Tüübid ruumis, sa vaatad läbi selle klaasi. Ma ei klaasi. Tea, ongi mingi tuvastus... Tuvastustuba. Tuvastusnurk. Tuvastusnurk. Aga jah, Tell Me Why on siis Don't Know'di uus mäng. Eks siis Life is Strange, Life is Strange Before the Storm, Life is Strange 2, Vampire, Remember Me. Ah, jah. Mis sa veel vahepeal teinud on? Vahepeal midagi. Ja nüüd ongi neil siis Tell Me Why ja siis nad teevad samal ajal seda... Twin Mirrorit, yeah. mis ilmub 1. detsembril. Juba. Ja. See just eile või täna tehti selgeks. Okay. Aga Tell Me Why, kõik episod on väljas. Kuulejate jaoks siis mitu päeva tagasi. Jah, täpselt. Aga Tell Me Why on see mõttes tore, et kõik episod on juba väljas, et ei ole nagu Life is Strange 2, et kus iga episod tuli mingi 4 kuu tagant. Mis on ilmselt põhjus, miks ta on siimane poolele. Aga Tell Me Why, kõik episod on väljas, ta on Microsofti Xbox Game Studios poolt välja antud, ehk siis ta on Game Passis olemas. Aga kuna mul Game Pass ei tööta ja fuck Microsoft, siis ma ostsin Steamis selle endale. Ma ei tea, miks ta ei tööta. Kuidas ütled? Okei. Okay. Siia maani nagu... Hater. Enne oli mingi probleem, et see Game Pass Apple end PC peal tööle. Siis ma sain ta tööle. Nüüd ta logi mulle sisse enam. Et ma ei saa... Mul on Game Pass ostetud läbi veebi, aga ma ei saa seda kasutada, sest ta ei logi sisse. Ma tegin kõik katsed läbi ja ainult kas, mida mulle öeldakse, on tee reset Windowsile, mida ma ei viitsi. Nagu, ma ei vitsi mõelda selle peale, et mida ma päästa pean igaks juhuks, kui mingisugune puhas reset tehakse. Oota, aga Windows on sul originaal või? Jah. Ja minu probleemid on olnud väga paljudel teistel ka, aga kõik on mingi lahendus leidnud. Igatud ma ei vitsi sellega tegeleda, ma asjan lihtsalt siimist ära. Aga ta kolmasaline draama, kus on sükkane vist, mul esimene osa ei pooleli. Aga pisikene supernatural element nagu ikka, et nagu Life is Strange mängudes teises ja esimeses Before the Storms ei olnud. Põhimõtteliselt räägib siis vennast ja õest, kes lähevad oma lapsepõlve koju, kus neid ühendab nagu tohutu lapsepõlve trauma. Ja põhirõhk, mis seal on pandud, on siis muidugi traumale ja trauma siis põhjus seisneb selles, et see perepoeg siis tappis väiksena ära oma ema, kes neid ründas. Ja see on päris kõva trauma selle koha pealt. Kuigi need traumad, mis seostuvad mõrva või vägistamise või tapmisega on Don't Know'dil kogu aeg teemas olnud.
juba Life is Strange ühes oli umbes niimoodi , et mingid vägistamised ja ahistamised ja enesetapud , väga jõhkrad teemad ja siin kas on mõned. Järsku mingi salajane või varjatud see appikarja töötajate poolt jah okay. Võimalik , nad on prantslased , nad on väga tundelised anna andeks , aga kui nagu sul mängustuudiotes mingi reipimine asi ja, käib või Ubisoftis nagu... on , Ubisoftis , kus on , mis on ka Prantsuse stuudios , seal möllatakse juba noh , samas jah , Ghost Recon Breakpointi mängida , seal ei küll tunne , et see on juba reip , et igatahes , tagasi Tell Me Why juurde minnes rääkides siis jaa , aga võib-olla see asi , millest peaks ära mainima , on kindlasti see , et lapsepõlves oli see , olid seal , olid õed , kaks õde ja siis õde hakkas siis muutuma lapsepõlves ja siis hiljem ta on nüüd ennast , ta on nüüd , mis see ametlik nimetus on , transmees ? jah . jah , transmees . Ja see on ka põhjus , tema isiklikult arvab , et ema põhimõtteliselt ründas teda sellepärast , aga õde pole siis , pole selles nii kindel , juba esimese osa puhul sa saad aru , et see esialgne mõte , et ema ründas omaenda tütart tänu sellele , et ta sai aru , et ta hakkab muutumas ja vihkab seda mm-hmm. ei vasta tegelikult tõele , seal on mingid muud põhjused taga , et see müsteerium oleks päris kiiresti paika aga see lugu kuidagi liigub aeglaselt , ta ei ole nagu veniv , aga seal on hästi palju antud neid momente , kus sa saad lihtsalt mööda maja ringi käia, nagu ikka mängudes kuulad kommentaare , seal on mingid vestlused , aga no õnneks muudavad seda huvitavaks läbi selle , et vennal ja õel on siis the voice , ehk siis nad saavad rääkida omavahel ilma huuli liigutades , teiste inimestega telepaatilisel teel , jah , täpselt mis on , tuleb välja , et nad lapsepõlves sai seda juba kasutada ja siis nad kasutavad seda siis täiskasvanuna uuesti , kui kohtuvad mõne inimesega , et umbes tahab , et ta ära läheks , siis nad omavahel arutavad peas . aga see on päris hea , et see üks inimene , kes nagu nägi pealt , kuidas nad vaatavad talle otsa ja omavahel suhtlevad ütles ka , et teite mingiks viieks minutiks vait , et kas ma lähen ära või mis toimub , et noh , tegelikult kommenteerivad seda . ja mäng ise näeb ilus välja , nagu ikka need Resistance'i mängud ja ma jõudsin vist mängida mingi tund-poolteist , et ilmselt on mingi kahe või kolme tunnine episood jälle . Et eks ma vaatan , kuhu ta välja läheb , ütleme nii , et ta ei läinud mulle nii korda kohe , ilmselt see on võimatu ka , kui Life is Strange'i esimene episood näiteks tegelaste mõttes , kuigi siin ta tabab kõik need samad biidid ära , et meelega tehtud mingid traumad , mingid tagasihoidlikud inimesed , mingid seosed , väga hea pealugemine , suu liikumine on sünkroonis tekstiga , mis on nagu tore , tegelikult Life is Strange kahes juba oli ka , et enam seda probleemi nagu väga pole , et ta nagu , ta ikka see indie muusika on seal , indie selline soundtrack , palad on pandud õigesse kohtadesse ja kõik siuksed asjad , et veits tundub , et ta on nagu more of the same , et nad kordavad iseennast , et nad on mugavad selles vallas , aga samas Life is Strange kaks juba esimesed kaks episoodi näitas , et nad üritavad nagu kuskile mujale minna ja see Tell Me Why on selles mõttes , kuna ta on ainult kolm episoodi , siis on sihilikult seal näha , et nad üritavad ikkagi välja murda sellest mugavast raamistikust , kuigi need elemendid on kõik tuttavad Et... mulle jäi see valikute tegemise osa veits pealiskaudseks , et seal ongi põhimõtteliselt nagu need suuremad nii-öelda momendid ongi , et sul on kaks valikut , kas sa oled nende õe vennaga nõus või mitte ja siis nagu ongi see , tuleb see embleemik , et oo , kas need ühtivad või lähevad lahku jah , täpselt , et see oli kuidagi väga nii-öelda vastu nina peale löök , et sulle antakse kohe teada , kas see valik oli hea või halb ja seal ei ole isegi nagu mingit sellist kahtlemise moment , et sa tead , milline on õige valik , kui sa tahad olla , kui sa tahad nagu , et need embleemid ühtiksid ja teie suhe oleks perfektne selles mõttes ta on hea juhis , et sa tead , et sa teed midagi õigesti kogu aeg , et sul ei ole seda küsimust , et kas meie suhe läheb nüüd traksu või mitte ja see teine siis , see üleloomulik element , et sa saad oma mälestusi , saate koos oma mälestusi näha mis põhimõtteliselt meenutas jälle mingit mängumehaanika elementi teistes mängudes , kus keegi näeb nagu mingit mis iganes Batman Detective Mode , et sa vaimusilmas näed , mis siin juhtus Remember me no jaa okei okay, , täpselt sama üks mäng oli veel , see mingi Murdered Souls või mingi siuke asi jaa , Murdered Souls as Suspect jaa ja, seal oli ka mingi jah , oli küll ja. Aga siin sa, nii, seal oli mingi jah ja, siin lihtsalt pole keegi surnud , lihtsalt ta näeb oma tema ja siis tema õe siis mälestusi aga ei , tore mäng , ma tegin seda läbi esimese osa või jaa , ma tegin teise ka läbi okay. ma ei ole jõudnud kolmandani veel aga sul , sinu senised muljed olid siis ? Tore okay. Tuka, tahaks läbi teha Aha. ei tahaks pooleli jätta nagu Life is Strange kaata okay. aga ei ole sellist tunnet , et see on nagu nii äge , nagu oli Life is Strange 1 ei okay. see on kuidagi liiga , ta on natuke liiga vanilla selle jaoks
kuigi teemad ei ole vanillad, aga ja, nagu ninja, aga nagu noh, nad võtavad nagu väga ettevaatlikult seda, mis on ühes küljes nagu täitsa aru saadav nii-öelda selle nagu representationi mõttes on nagu väga hea, et see võtta, et on nagu selline turvalisus aga samas loo mõistes võiks olla rohkem riske jah, no korrutada küll seal episoodi alguses, et nad on selles mis iganes külas nad elasid, seal mingi Pumpfuck, Oklahoma, mingi külm koht, see oli referents praegu Tiger Kingile üles see juhtis selle aastal mõeldavad mul oli täna ka umbes brain fart umbes niimoodi, et ja see vind tuli eelmise aastal välja, saaks mõtlema, kurat see tuli veebruaris et tänu 3 kuu möödud, mis selle karantiinile või selle isolatsioonile, mis iganes on selline tunne, et mõned asjad, mis juhtusid enne märtsi juhtusid eelmisel aastal aga Telmi Vaisi juhtus, ma ei tea, mida me enam öelda tahtsin aga juhtus aga seal on küll, et nad lähevad sinna linna peale sinna küla peale, mis on põhimõtteliselt Pumpfuck Oklahoma, aga külmem koht siis nad kogu aeg suhtuvad selles umbes niimoodi, et ole siin nagu ettevaatlik ära võtta nende nagu kommentaare tõsiselt sest need inimesed ei saa aru sellest, et mis on täiesti aru saadud, et seal isegi üks tegelane ütleb, et me elame siin isolatsioonis, me ei tea, mis maailmas toimub ja kuigi enamjalt on need nagu reaktsioonid lihtsalt noh, hea kõne küll no, you do you, lihtsalt mulle võibolla ei meeldi natukene et seal ei ole sellest asja nagu noh, nagu Life is Strange esimeses episoodis kuradi mehiklased, tomake nahvime riigist jah et selles mõttes nad oleks võinud isegi julgemad olla et panna nagu reaalsus sisse, kuidas inimesed tegelikult omavad suhtlevad ma ei eelda, et kõik inimesed omavad niimoodi suhtlevad aga tõesti, kui sa lähed mingi isolatsioonis asuvusse linna ja keegi näeb midagi sellist siis ta tõenäoliselt reageerib sellel väga vastik võibolla nad on tolerastid jah, võibolla Ameerika on selle poolest tuntud eriti siuksed väiksed kohad või oli see Kanada? Pigem Kanada äkki M-kumb üks manner kõik jah Nad on seal suhteliselt üksteise küljes. Ei, see oli ikka usas. Kanada. No siis on eriti kahtlane. Jaa, aga igates, eks ma räägin temast hiljem uuesti, et siis kui ta on läbi teht. Kas see oli mingi salajane vihja? Ei, see oli lihtsalt. Kas see oli see... See on see suitsetaja see. Kas see oli see, et sa üritad enda peeru kehatusega varjata? Jaa. Keegi lõhna ei tunneks it wasn't me oi blin heakene küll, need olid mängud sel nädalal lõpuks ometi saame edasi liikuda enne veel kui me uudiste juurde jõuame siis level1.ee sealt võite leida Andri Artof Ralli teemalise artikli ja Toki Toki Luuserite klubi podcasti 29. episoodi youtube.com/level1.ee sinna jõudis värskelt meie Death and Taxesi Switchi versiooni video ja õige pea jõuab sinna ka Marvel's Avengersi video ja Tony Hawk's Pro Skater 1+2 video ka ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Crisis Remastered Super Mario 3D All-Stars WWE 2K Battlegrounds kõik 18. septembril siis 22. septembril selline asja nagu 13 Sentinels Aegis Rim PlayStation 4 peal 23. septembril eel mainitud Art of Rally PC peal ja 24. septembril Serious Sam 4 Tears of Avia ja Going Under kuidas, erinevate platformidel kuidas sind see Serious Sam 4 nagu kõnetab? Või? Ei kõneta väga tea, mitte mis see kolmas ja teine ei teine osa vist oli see second encounter eks kolmas osa oli juba siuke suht juust jaa, mulle kogu kolmas nagu visuaalselt läks nii koledaks teine oli hästi tuus selline värviline ja loll aga siuke, ta oli kolmas tõmbas mingi tuhmiks, mingi kollaseks pruuniks halliks pruun ja üldis olla siukene Call of Duty pruun või selles suhtes, et Sirius Sami puhul oligi see nagu äge, et ta oli täpselt nagu 2000. Alguse siuke tüüpiline shooter ta ei näinud nagu tekstuurid ja nende poolt mingi super hea välja aga ta oli nagu üli hästi mängitav ta nägi fun välja ja jooksis põhimõtteliselt üks kõik, mis arvuti peal Ja te olete jumal äge puhtad selle pärast, et sa seisad üksi kuskil lagendikul ja siis, et mille on vastatub sinu kohol. Ja sa saad kõigist jagu ilma, et sa kordagi saaks pihta. Ja siis see need siuksed Duke Nukem likud välja ütlemised ka. Ja. Misegi esimene soda ossin kunagi koogis endale ja pängis end seda. Head mälestused. Eriti teise osaga. Aga ilmselt proovin seda uut ka, sest sa uhkustavad selle uue tehnoloogia, mis on, ma ei tea, kas uus tehnoloogia, aga arendanud oma tehnoloogiat edasi, siis
et nüüd on mingi miljon vastast korraga ekraanil. Kes see väljastaja on? Miljon vastast Digital Devolver. Devolver, jah? Eks siis Devolver Digital. Jah, Devolver Digital. Pole vaha. Võibolla peaks proovima, võibolla mitte. Eks näis. Devolver on nagu sõike... Aga meh. Crysis aga, Remastered. Väidetavalt on mingi jutt, et Xbox One X-i peal pidi ta juba Ray Tracinguga olema. Okei. Vabse. Aga mind nagu väga ei huvita. Mina sain enda nagu Crysis Remastered või noh, Crysis'e selle sügeluse switchi ära krassitud Switch'i peal, kus ma vaatasin, holy fuck, nad panid selle Switch'i peale ja see jookseb päris hästi. Jah, kuigi mida mängida, siis seda küsitavamaks hästi jooksmine läheb. Noh, jah, jah, aga nagu põhimõtteliselt nad panid Crysis'e Switch'i peale, mis on juba eos nagu sõike muljetavalda saavutus. Mm-hmm. Ootake, üks Crysis Remastered, et näeb siis parem välja kui Crysis 3? Defineeri. Switchi veel kindlasti ma ei osa. No Switchi versioon näeb siuke originaali lähedane medium low settingutega välja. Aga uutel parem konsool... kui see esimene konsoolikas. Jah. See esimene nii-öelda HD. No mis ta oli 360 peal. Ja Blaze 3 peal. Jah, et nendest on ta nagu parem. Mm-hmm. Aga üldjoontes vist ma nüüd ei saanudki aru, et selles suhtes see, mis nüüd välja tuleb, et One X ja PS4 Pro peal ta näeb veits parem välja ja PC peal ka vist veits parem. Ja. Ma ei tea, siuke väga, väga segane riimestik on see. Ei, no nüüd ta näeb parem välja, kui ta enne nägi välja. Et nüüd ta peaks jooksma kõikidel arvutitel. Vanast oli probleem see, et ta jookse mitte ühel kõrval. Ja nüüd seal on mingi see Can it run crisis mingi setting, mis on nagu see the highest of highs. Tuslikud süsteemi nõuded. Ei ole väga hullud. Suured! Intel Core i5-7600K, memory 12... Soovitavad siin 1660 teid. Eks siis GPU memory soovitavad 8 gigabaid ja need mul peaks jooksma. Jah. Aga mida selles... 4K ilmselt ei jooksma. No 4K sul ei jookse selle kaardiga mitte miski. No jah, jah. Aga PlayStation 4 peal jookseb. Need probleem lahendatud. Jep. Aga jah, liigume siis uudiste juurde. Ma arvan, et esimene uudis ei ole uudis sellepärast, et praeguseks hetkeks on PlayStation 5 showcase juba toimunud. Mm-hmm. Meie salvestame seda kolmapäeval. Lihtsalt mõni tund enne showcase. Ja mitte nagu päris mõni tund, nagu natuke rohkem. Kell 11 toimub see. No, ongi. No, no okei, okay, kui sa võtad, et mõni on keskend läbi 3 tundi, siis jah. Jah, mõtleks, et mõni on sõike 2-3. Okei. Jah. Meie jaoks täna öösel kell 11 toimavalle showcase'il siis loodetavasti kuulutatakse välja PlayStation 5 hind ja ilmumiskuupäev, sest kaua türipaide Viljandi võib. Mm-hmm. Xboxi numbrid on meil teada, kuupäevad, hinnad. Mm-hmm. Nüüd on vaja Sony sama teha. Välimused, no need on nii kui nii ammu juba teada. Eks siis tuleb pühade ajale maksab 490 498,8. Kas me teeme panused ka, mis hakkab digitaalne ja plaadilugega maksma? Jah, teeme. Selle jaoks ongi see seksioon. Mm-hmm. Kui te vaatate seda, siis võibolla juba te teate, palju see maksma hakkab. Nii et ärge heitige meid, et me ei opinud vaema. Ei tea. Meie teeme ennustusi ja siis pärast vaatame, kui täkkesse need lähevad. Mina pakun puusalt öeldes, et plaadimängijaga hakkab olema 499 ja plaadimängijat hakkab olema noh, ilmselt see võib kõikuda, kuidas Sony mõtleb, aga ma arvan 399 kuni 445 siis see on sama, mis Xbox One X-i Xbox on X, Series X. Series X on 499 ja siis plaadilugajat oli 399 299 oli Series S jah Sinna nad ei küündi kohe mitte millegagi mingil maailm sellepärast, et... Need on kaks identset masinat, mis ühel ei ole plaadilugeja. Ja ma ei usu, et see on nagu sotine vahe ka. See võib olla, kui nad tahavad nii-öelda äkki edukamalt müüa või nagu lihtsalt räigelt Xboxile peale sittuda. No, siis nad võivad teha seda. Sest tegelikult, kui sa nüüd
võtad selle, et okei, see Series X on nagu suunitletud 1440p mänguritele, aga kui sul tuleb digitaalne PS5, mis on 399, siis noh, kui sa hakkad nagu mõtlema, et kas see 1440p või ikkagi nagu next gen siuke tipklassi masin ilma plaadi lugeda, siis ma arvan, et sa leiad selle soti ikkagi leiad juurde ja ostad selle masina omale. Ja. Aga jah, ma arvan, et ta sinna kanti jääb. 399 kuni 499 siis pakuks selle vahemiku. Sest ma ei usu, et nad praegu julgeksid tulla sellega, et poisid, et plaadi luge, aga masina 599. No see on väga sõike, see on nagu sõike kahe otsa kasi sellepärast, et ma arvan, et nad natukene pelgavad kindlasti, aga samas pead arvestama, et neil on olnud väga hea põlgund, no, nagu see, Ken on nagu väga hästi läinud sellepärast, et nad tõmbasid koti nii pähe, kui veel vähegi olla saab. No, nagu nagu sõike põhimõtteliselt. Olgugi, et nagu Xboxil läks tegelikult paremini kui 360 ajal. Vähemalt viimast andmete järgi. Aga noh, ja siis sealt tuleb nagu see teema, et tegelikult nagu me suudaks selle ära suruda küll. Meil on nagu see siuke positsioon on hea selle jaoks. Sony puhul ongi see, et nad ei pea otseselt kartma, sest neil ongi praegu ilmselgelt on ju see, et kui sul on PlayStation 4 ainukene nagu konsool, siis sa ei hakka endale nagu uut Xboxi ostma. No võibolla mõni ostab selles suhtes, et ei tea. Aga üldiselt loogiline jätk on see, et sa lähed nagu PS5-ga edasi. Ja kui sul ongi nagu palju neid PlayStation 4-st müüdud on. No jumal, ma ei tea, me palju, miljonid ja miljonid. Ma julgeks arvata, et kuskil 80% kindlasti praegustest PS4 omanikest läheb PS5-ga edasi. Ei, kindlasti. Jaa, see on täitsa võimalik. Pigem näe küsimus, et kumma versiooniga? Mingi 110 miljonit või? Mis on jumal? Umbes. Mingi seisukohaga. Selles suhtes, et hetkelisel seisul nagu nii PlayStation müüb rohkem, aga see nagu pika perspektiiviga Xboxil ei lähe ka halvasti. Sest nagu ikkagi, isegi kui sa PS5 omanik oled ja tahad nagu Microsofti poolt ka näha, siis sul on nagu väga odav võimalus sellesse nagu siseneda. Sest sa saadki 299 ja sa saad kuradi kümpsi eest endale selle Game Passi ja mängi palju tahad. Et see on nagu, selles osas on ta nagu hea deal. Kui Game Pass läheb ka nüüd kallimaks. No see on PC peal. Jah. On PC peal. Jah, PC peal oli, ma ei tea, mingi viieke, see nüüd läheb kümneka peale. No see ei ole ikka ju midagi nagu hullu. Sest neil oli beta. No paind ju Game Passile midagi peal kiguurde. Mingi... X-Cloudi paind. X-Cloudi, jah. Ja. Ja midagi oli veel mingi mängude kogumikki mingi... Aha. Mida sa tahad? Mida sa mõtled? Ei, nad tõid uusi mänge sinna. Kui sa mõtled seda All Access, siis see on absoluutselt teine asi. Ja, see on see, et sa saad järelmaksu koosta endale Xboxi teatud riikides. Intressi vabalt. Jah. No, väga hea. See oli isegi Rootsis olemas vist äkki. Soomes on ka gigantis, tuleb ka seda. Oblin! Nii et lähme Soome ostma. Kõik poisid. Soome. Mina pakuks 549. Ja siis 499 oleks plaadita. Okei. Okay. See... Wow, see on väga julge pakkumine. Ja. See on loogiline pakkumine. Nad võibolla, kui nad tahavad, siis ma arvan, et nad võibolla tõmbavad 459 peale selle ilma plaadita. No. Aga ma ei usu, et see, nagu, see ei saa nii drastilise vahe olla. No selles suhtes ei saa, jah, et lõppkokkuvõttes ikkagi... nagu Series X ja PS5 on üsnagi nagu riistvaraliselt võrdväärselt masinad. Et noh, mis siin on räägitud, et sellel Series X'il on seda Duraflops on sita auguni ja... What the fuck did you say? Vau! See läks off the rails. Jah. Ei, lihtsalt see nagu see fucking teraflopside nagu võrdlus ajab nii sita keema lihtsalt. Neid asju ei saa must ja valget võrrelda. Saab küll. Xbox on must, PlayStation 5 on valge. See on nagu literaali. Miks sa pead alati rassi välja tooma? Need on korpuse värvid. Need on korpuse värvid, jah. Yeah. Aga... kui me räägis rassist, siis tõenäoliselt PlayStation oleks... PS5 on keskelt must. No jah, keskelt jah. Aga äärtes siiski on valged. Ära kahvatud. Korpused, jah.
Lähme tagasi hinna juurde. Jah. Ja, ma arvan, et see plaadiga versioon tuleb natuke odavam kui Xboxi oma. Ja ma arvan, plaadiga versioon? Jah, no see, jah, plaadiga versioon, plaadi lugejaga versioon siis. Tuleb odavam, odavam kui Xboxi oma? Jah. Vau, see on nagu kõige julge. See on väga julge pakku. Jah, jah, jah. No, ma tunnen, et nad peavad seda tegema veits. Aga ma arvan, et nad saavad, see... nagu, ma arvan, et nagu the max, mis nad saavad teha, on selle samale pulgale panna. Mm-hmm. Vist nad teevad, mida väga lahedat ja panevad. Mingi 10 eurot tulevad või midagi. Seda ma ei usu, ma arvan, et peavad vähemalt mingi 50 või 80 või 100. Aga noh, vaatame. Mm-hmm. Ja plaadid taamversioon, ma arvan, hakkavad see... nad lihtsalt niisama tänavatel ära jagama. Viskavad, kes hand tahab. Handjobi eest lihtsalt, tulgegi lööge mul siin Statoili taga lahti, palun, ja sa saad PlayStation 5. Näed seda Ragensalesi prügikasti, lähme sinna taha, saad pleiku omale. Lähed kuskile kuredi Microsofti kuredi kontori ette, siis näitad fucki seal samal ajal. Nagu... ja. Okay, kui halb. Plaadite versioon, ma arvan, on sama hind, mis sa pakkusid, et on kallim kui siis Xbox oma. No seda niimoodi, jah. Seal ei ole nagu väga vist võimalik samale pulgale tõsta. Aga veits on tegelikult kallis, et ilmselt ma teda ostan alles siis, kui hinna vaata, siis mingi tüüp Võrust müüb seda. Ta on ära ruunanud selle. 3-4. Mikkel Võrust valge kord. Ära pleekinud PS5 sulle maha müüb. Jah, jah, ta on hoidnud seda mingi... PlayStation 5 ma ostan endale 2023-4. Mikkel on hoidnud seda pool aastat akna peal niimoodi, et üks korpus kaas on selline kolla hakkas juba nagu. Ise ma mäletan mul siis, kui veel need klassikalised valged arvuti korpused olid, siis oli see, et noh, ma elasin Lastamäel ja siis suvel paistis päike kogu aeg nagu konstantselt tuppa sisse ja see oligi lõpuks mingi paar aastat ilem, kui ma nagu selle kasti sealt laualt ära võtsin, mul oli niimoodi, et üks pool oli nagu lauaga kaetud, teine mitte, siis oligi arvuti ja põhimõtteliselt täpselt keskelt oli nagu ära koltunud. Et see osa, mis siis nagu päikesti saanud, oli täiesti lumivalge ja see, mis päikse poole kogu aeg oli siis täiesti kollane. See on hea, see on hea. Lasame päike enga isegi võimsem kui siin mujal maailmas. Ja. Aga jah, ei selles suhtes ma ütlen, et see tulev gen on kohati väga raske, et selles osas, et kumba nagu valida esimeseks. Aga kumb on raskem? Füüsiliselt raskem on kindlasti PS5. Okay. Sest ta näeb siuke päris chunky boy välja. Chunky boy? Aga jah, noh, point ongi lihtsalt selles, et nagu otseselt Sony poolt Miles Morales on nagu ainukene mäng, mis nagu kutsuks ostma. Noh, Xboxil pole mitte sitagi. No ma ei tea, mingi Final Fantasy 7. Järgmine osa ka. Ei no, ei see tuleb ju, pidi ju tulema Final Fantasy 7 ju nii-öelda platformi vaba või pidanda. No PC-st räägid teel kõige. Mis asi? PC-st räägid teel kõige. No jah, aga ikkagi selles suhtes, et arvuti peal on võimalik. Aga selles suhtes, et kui jah, seda nagu Xboxi poolt vaadad, siis on ka nagu kaunis nutune see seis. Saad ei ole nagu väga. Tell me why mängida. Jah, Game Passi saad. Game Passi. Ruunata. Jah. Ruunad neid vanu mänge, mida sa juba oled mänginud. Ka see leidsi mingi uue sõna, mida need kogu aeg kasutad või? Ei. See on vana sõna. Ruunam on, jah. Ja siis taas kasutan seda. Aha. Ei, see on hea väljend. Ruunam. Mhm. Suksutama. Ei, palun ei, see nagu, see on minu ajaks on see nagu nii väär sõna. Suksutama. Ma olin kunagi kaitseväes, ma nägin kogemata pealt, kuidas ei, see ei ole nii rõve. Ma nägin, kuidas ma joakaaslane saatis endale naisele sõnumit, tahaks seksutada. Loota, et see naine jätist maha. Ei, nad said lapse. Okei. Okay. Ilmselt nii, et ilmselt siit seksutasid. Jeesus. Naljakas sõna. Jah. Võt. Hinnad on välja käidud. Hinnad on välja käidud. Vaat, mis siis... ma juba, mul läks meelest. Me vaatame pärast salvestust ja siis... 3-9-9-4-9. Ja siis jah. Vaatame. See on nagu see price is right, et kes jõuab kõige lähemale. Jah. Mis me võidame siis? Või noh, kes meist, mida võidame? Midagi ei võida. Üleoleva staatuse. Üleolev hoiak. Aasta eliidi. Stelitisti tiitli. Ragnar, sina enam ei saa olla, sest sa oled kõradi skämminud, sa oled skämminud lihtsalt. Skämmer. TDR3-tega. Ei no, elitist ma ei olnud sellepärast, et mul oleks olnud maailma parim arvuti. Elitist ma ei olnud sellepärast, et meelistasin arvuti peal mängimist. Et isegi tema näkane arvuti oli parem kui konsooli peal mängimine.
jah see on elitism kui sa mängin kogu aeg PlayStation 4 peal siis PlayStation 4 juu mul on kodus Pentium 2 ja ma saan Leerot selle peal mängida Leero Jeesus Kristus mis aasta on see oli aasta siis 95 jah kui kaelaga hääl oli populaarne nice Nice. Mängis selle 95 või mitte? Nee, 95-6 midagi sinna hinti. Ma ei vitsi kuulida. Jah. Vahetele, ühesõnaga. Aga Maarili, see oli siis mega noor. Ilus. Ja ilus. Ma ei tea, kas seda on paslik öelda, sest ta oli siis alakas. Ragnar, võta kõik sõnad tagasi. Ei, ma kordasin lihtsalt tema perekonna nime. Mõtle. See oli siis, et Maari Liis, ma ütlesin, ilus. Jah. Mõtle, et see on mingi alajaline tütarlaps laulis, armastas laulu mehega, kes oli mingi, ma ei tea, vana linna oli siis 50 või 40 või 50 linna, kes oli siis juba 90 vist. Jaa, kes oli vana, habetunud. Ei, 40 ta kindlasti on, ta oli ikka mingi 50 plus. Habetunud tüüp. Ju linna kogu aeg vana on, ta nagu Sean Connery, minu aastat on kogu aeg vana on. See on nagu räägitakse... Ja samas nüüd ta enam ei vana. Ühel hetkel vaata jääd vanaks, nagu vaata, et hiinlaste kohta räägitakse et seda, et on noor ja siis vanur. Siis kui nagu kend, et see tunne ära enam. See pane tähelegi, see juhtub lihtsalt. Eks see juhtub meie kõigiga? Jah. Aeg on armutu. Jah. Aeg on tõepoolest armutu. Ja on aeg ka edasi minna. Ja on aeg edasi minna. Uudistega siis Cringe kuna me rääkisime juba PlayStation 5 hästi palju ja natuke rääkisime ka Xboxi uutest konsoolidest siis vahepeal selgus tõsi asi, et Xbox Series S ei mängi tagasi ühilduvaid mänge nii nagu teeb seda praegune Xbox One X vaid hakkab tegema seda paremini kui Xbox One S paremini veits jah okei okay. Jah, millegi pärast on see nagu läbivalt vahet ei ole, mis tehnika lehe sa lahti võtad, on ta nagu selline läbiv teema on see nädal, et isiklikult ma ei tea, kas see nagu, kas selle üle on nagu see virisemine õigustatud või mitte, et No. Mis ikka virised, ta mängib paremini kui algupäran eelmine versioon nii et... ja, sa teeb ikkagi paremini ei, aga vaata sa ta ei tee seda nii hästi kui kõige kallim no seal on see võrdlus, et sa tahad, et praeguse või uue põlgkonna konsoolid oleksid igas kategoorias paremad kui praeguse põlgkonna konsoolid, aga nagu Series S ei saa siis olla parem kui Xbox One X sest ta ei jooksuta sama võrd väärselt neid mõningaid tagasi ühildavad mängid. Aga uue mängud, mis kõik on ikkagi ju raid racing ja asjad on ikka olemas. Selles suhtes ta nagu... Sa ei saa Witcher 3 mängida 4K's Series S peal. Jah, kurb. Suva, et Witcher saab selle nii-öelda next gen upgradeiga tasuta. Ta see GTA 5 mängida. Ma ei tea, see on siuke pseudoprobleem. Minu silmis on see täiesti pseudoprobleem. Sa ostadki odavama konsooli endale. Mis sa saada tahad? Sa ei saa mingi kuradi kolmesotises konsoolist eeldada, et ta teeb sul kuradi kohvi ja praeb muna ja siis mängib 4K's ka veel. Ja lööb statuili taga lahti. Ja samal ajal näitab Microsoftile pakki. No see on umbes sama, kui antakse uus graafikakaart välja, ühes graafikaartis antakse välja mingi 20 erinevat versiooni ja sa ostad kõige odavama versiooni, sa ei saagi eeldada, et see on sama hea kui see kõige väljem versioon. No. Aga see on uus gen. No mida see tähendab, kui sul on kirjas, et on nõrgem neist? No. Jaa, aga ma ütlengi, et selles suhtes isegi see Linus Tech Tips, kes on spetsialiseerunud siis nii-öelda arvuti ehitustele, teeb YouTube kanalit sellega, siis ütles ka, et nagu come on, sa ei pane kolme soti eest endale isegi nagu võrdväärselt masinati pane kokku, et nagu see on sitaks hea deal. Plus need, kes veel nagu välismaal elavad, saavadki ju selle All Accessi endale teha, siis saavad ju selle Game Passi iga veel kaasa. Eks ole hea veitsuke niisama vingumine rohkem. Aga see, et tekitas jälle hästi palju mingit, IGN oli mingi eriti keeruline pealkirja sellele. Ja siis see tekitas seda diskussiooni, et oi kui ikka segaselt on need nimed pandud,
mitte keegi ei saa midagi aru ja lapsevanemad on jõulude ajal paanikas sellepärast. Lapsevanemad ostavad saavad, sul hinda, et nad ei et osta sul... Saavad vale konsooli. Ei saa, nad ostavad hinda. No, ma ei tea, tänapäeval meeldan, et lapsed annavad oma emadele, isatele juba nimekirja ette, nad tahavad. Lihti ette, et mis... Mm-hmm. Ja kui ta läheb poodi, et ta näeb, et see on selle hinnaga, siis ta ikka ostab selle hinnaga, mitte mm-hmm. et ta ostab, aah, see on odavam. Pole mingit ja, ma arvan, et nagu hästi palju on mingit sellest alahindamist selle nime osas. Sest tegelikult no, osas kõik on aru saadav. Seda on nii palju nämmutatud, mm-hmm. kellegi ei tohiks enam segadust tekitada. Või tekida. Ja. No üleüldises plaanis ka, kui sa nagu võtad lõppkokkuvõttes, vahet ei ole, kas see on PS5 või see, mm-hmm. sa võtad selle hinna veel omakorda lahti, siis sul tegelikult selles bandlis on ju veel 70-eurone pult keskelt läbi plus siis konsool. Mm-hmm. No, selles mõttes on jah, odav. Aga jah, nagu see nii-öelda see kahe konsoolisüsteem ja erinevad nimed, et fuck aastaid on Apple teinud mingi kuriti kaks sama telefoni, üks on kuriti natukene nõrgem ja natukene mm-hmm. teissuguse nimega. See, kõik saavad aru, mis vahe neil on. Nagu fuck, Xbox Series X, Xbox Series S, kaks erinevat asja. Siin mm-hmm. ei ole mingit segadust. No jah, S ju viitub sellele, et on small. Et see on just mõtlesin, et S viitub sellele, et on sit. Xbox Series sitem. Mm-hmm. No X on nagu XL või XXL. Mis iga, ekstra. See on nii arusaadavad tähised ka, et siin ei tohiks mingit segadust olla. Taka, Apple tuleb just trehmele vahe. Keynote oli vist just. Mingi kell tuleb ja... Ja telefon mingi... Telefon. Minu mõttes neil tuleb kogu aeg midagi välja. Praegu oli vist iPhone 7. Ja ma olen ajast maha jäänud juba. Või 10 oli juba või? Mis see kõige uue on? 12 tuleb. 12 või? Jeesus Kristus. Seitse. Millal seitse tuli välja? Millal iPhone 2 tuleb nagu? Kaua ma mõllan? iPhone 7 tuli välja 2016. Ja võtse arvesse Apple kiirus siis üleile. Ja millal 11 tuli välja siis? Eelmisel... Nüüd tuleb juba 12. Eelmise aasta lõpp, selle aasta algus minu mõelest tuli. Kohe vaatame, iPhone 11. No põhimõtteliselt nad treivad täpselt samamoodi, lihtsalt iga aasta väiksemate uuendustega treivad uut telefoni, kella, arvutit, mis iganes. Inimesed jooksevad, vahetavad. 2019 september. No, aasta tagasi. Mm-hmm. Täpselt. Ja siis pole mõtet seda välja vahetada, siis on mingid mõned uuendused võib-olla. Ma ei tea. See on nii palju parem, Ragnar, kuidas sa ei saa aru? See ei saa olla Android 11. Nii et... See on... Jah, Android on jobudel, see on nii palju parem Apple all the way. Mm-hmm. Saad osta endale kuredi ekstra tongli, et asju ühendada. No täpselt, seda ma just olen tahtnud kogu aeg, et veel mingid juhtmeid vedelemas kuskil. Mm-hmm. Ma ei tea. Lamp. Jah. Mm-hmm. Sama lamp kui Ubisoft Forward. Oh! Ai! Self-5 oli praegu. Nice. Vaatame, mis seal välja kuulutati. Mis on ma ei vaadati? Oota. Far Cry saab mingi VR asja kuskil VR tubades värkides. Ja, et see ei tulegi nagu laia kasutusse. Seega, miks sa rääkida sellest? Siis mingi Agos A Game of Space on samuti mingi VR asi, siis on mingi Notre Dame in Paris, A Journey Back in Time on mingi VR asi. Ma vaatsin seda forward, et ma küll ei mäleta ükski VR. Need on need mingid pre-show teemad, mis me praegu räägime. Okay, The Crew 2 saab uuendusi, Roller Champions tuleb millalgi välja. Mis see God of War'i laadne mäng oli? Ootame, jõuame sinna. Monster Braum 2 ilmub millalgi. For Honorit mängitakse hästi palju, mis see kuridi, miljonites ja miljonites. See oli mingi 143 miljonit või ei, palju. Ei, see oli mingi 25 või midagi sellest ei. Ei, see oli mingi reige. Mis seda, sa pank kuskile? Jaa, Steamis oli mingi 5000 maas. Juu, siis ülejad mängivad Uplays. Uplays ja konsooli. Oot. See Roller Champions oli see, kus nad sõitsid mägedest alla. Ei. See Roller Champions oli see, mis nad eelmisel aastal E3 peal või midagi sellest välja kuulutas, kus nad selle kuridi ringraja peal panevad ja siis viskavad mingit samal ajal kossu palli. Jaa, okei. See oli see teema. See on kuskil väga pikas ajalas. Pane, otsi lihtsalt For Honor järgi.
sa saad otsi sõna kasutada. Jaa. Nii, liigume edasi. Ah, The Divisioni kahe see summit seda mängulaadi näidata, mis on mingi suur pilvelõhkes, yeah. Käid yeah. Järjest korrusid läbi ja alistad vastasid. Ja tundus päris tuus. Jaa. Endine Gods and Monsters, nüüdne Immortals Phoenix Rising ilmub selle aasta detsembris. See on Ubisofti Breath of the Wild. Mis? God of War kool on Breath of the Wild. Eks siis ta on kolmand isiku vaates seiklusmärul Ancient Greece. Nii. No ei, see, sorry. Selge. Eks, alguses, kui ma selle gameplayd vaatasin, siis ma mõtlesin, et Breath of the Wild saab mingi mängu Ubisofti poolt. See oli väga kennilised, kuidas ta välja näeb. Täiesti uskumatu. Keegi lihtsalt võttes, et tee muu mängu, mille? Breath of the Wildi. Aga paneme siia ekraanile hästi palju kasutajaliidest. Jah, sest see on asi, mis oli väga, väga tuntaval esile kargaval kohal Breath of the Wildis. Mm-hmm. Ma ei tea, mida miski teeb. Yeah. Mul on vaja visual aidi. Ma ei tea. Neli peab selle Marie Kondo ette kutsuma. Ma arvan, et ma ära proovin ikka. Ei, jah. Prince of Persia Sands of Time saab remake'i. Jah, mis nägi üsna välja. Siit välja. Ja. Ütame otsa välja. Oli sõtselt kole. Aga no põhjendus oli ju selge, et nad hoiavad seda sama stiili, mis oli esialgsel mängul, aga siis uuendada seda nii palju, kui täna võinud. Esialgne mäng nägi, näeb praegu ka parem välja. Siis tal on minimaalis listlikum stiil. Neil on nagu see teema, et me teeme täpselt sama asja, me lihtsalt paneme nagu neid rohkem kui neid efekte ekraanile. See on see diivan, kus ta enne istud, mis oli valge, mustreid täis. Mm-hmm. No, ei lehia. Aga Facebooki otsingi tööta. Mhm. Seda, et Rainbow Six Siege Sam Fisheri, seda me juba teadsime varem nüüd näinud seda trailerit Scott Pilgrim vs. The World tuleb tagasi see oli hea uudis see mulle meeldis sa võtse mäng oli kadunud nagu mingi see võeti vahepeal müügis maha ja. Okay. Ja siis oli hästi palju jutustamist selle kohta mm-hmm. see on hea ajastus, sest Scott Pilgrimi filmil oli vahepeal see aastapäev ka mm-hmm. et, mis on vabustav fantastiline film nii et mm-hmm. mängu mingis näe meelega koomiks on ka väga hea Koomiks autor tõenäoliselt sai täpselt samamoodi teada, et mäng tuleb tagasi, mis kui meie. Okei. Okay. Pole paha. Jah, võib-olla võiks tema ka suvelda. Siis on meil Watch Dogs Legionist jälle veits pilti. Ja, Aiden Pearce on tagasi, aitäh Ubisoft, mulle meeldib legendaarne ikooniline Ubisofti kangelane Aiden Pearce, absoluutselt mitte nagu kõrredi märgnuustik, iseloomukas, ikoonilise mütsi ja mantliga, parim. Fucking meelde jääv mees. Mingi suvalise New Yorki mantliga tal on habe nüüd. Tal on habe. Okay, nüüd on vanem. Nüüd on... Sam Fisheril on ka habe, vaata, see on ühine teema neil. Ja. Nüüd on mõlemad vanaks olnud. Isi Aiden Pearce, isi Aiden. Ta ei saa issi olla, ta oli ju... Daddy. Ta saab uusi lapsi, tal ei ole vasek toonud tehtud. Ta häkib endal uued lapsed. Jah. Jah. Ta häkida lapsendas. Ta biohäkib. Biohäkib, jah. Mm-hmm. Häkida noor tüdruksõber lihtsalt kutsub teda magamistoas issiks. Hit me, baby. Riders Republic kulutati välja. See, mis oli nagu... Steep Trials Rising kokku panduna. Plus Fall Guys. Ja siis selline hästi mingi siuke neon värvides. Me oleme nii naljakad tüübid. Mul esimene mõte, kui ma nägin seda videot, tuli pähe, oli Fall Guys. Et nad teevad lõbusa ajuvaba versiooni oma enda mingisuguse Steepi mängust, aga kasutavad Fall Guysi. Mina mõtlesin, et see näeb lihtsalt nagu nii fucking tryhard välja. Nad üritavad nagu nii palju. Nad üritavad teha sellest midagi lahedat. See üritamine näeb lihtsalt nagu nii tryhard. See on cringim kui meie üleminekud. Kogu aeg teinud, seda küll. Ubisoft on see kogu aeg see tryhardimus teinud, et lihtsalt see on nii kummaline, mitte keegi ei mõtle ega käitu ega räägi nii, aga ikka läheb sellega edasi. See läheb iga kord aina hullemaks. Ja, see on nagu põhimõtteliselt. Jah, aga point ongi see, et sest inimesed ostavad seda. Jah, ja. Midagi järgelikult töötab selle juures. Nüüd. No kuule, miks sa peaks enda ärimudelit muutma, kui sul nagu kuidagi iga-aastane koopete müümine on seal miljonites, et nagu pohu ja. Midagi teevad õigesti, kui For Honorit mängib 125 miljonit inimest. Vist oli, ma ei tea, mingi räige summa oli see igast. Nüüd hakkab see juba piinama. ja see vist oli kõik Ubisofti puhul. Mm-hmm. That's it. Ja siis enne seda ju nad sotsmeedias lesid selle Eevesi video, et
oih , vabandus kõikide eest , kes , keda on meie firmas ahistatud ja , ja vabandust , et , et me Black Lives Matter liikumist solvasime . See on, oota, on täpselt sama tryhard püüdmine oli see , kui siis, nende mängude tegemine . Ja siis , siis oli veel , veel parem oli see , et keegi küsis , et , et miks te kurat seda sinna livestreami ette ei pannud . ja siis nad ütlesid , et ajalised piirangud . Millal ? Ma ei tea . Nad teevad iseenda show'd , meil on ajaline see piirang . see oli mingi 4-minutiline video , nad jaurasid seal kuradi livestreamis niisama mõttetult . kas see pre-show ajal näidati ? jaa , pane see sinna kuradi ette ja siis nad lubasid miks... pärast sinna VOD-sse panna . mis BLM-i vastuolud seal olid siis ? seal oli , nad lasid selle Elite Squad'i välja , vaata , see on see Sam Fisheri mobiilimäng . lõpuks ometi Splinter Cell on tagasi . see mingi siuke multikaliku stiiliga ja siis nad lasid mingi , välja mingi treileri , kus nad põhimõtteliselt ütlesid , et terrorismi organisatsioonid on nagu mingi maskeeritud mingiteks kuradi protestideks ja siukesteks värkideks ja siis nagu selle taustal oli see Black Lives Matteriga seotud see püstine rusikas mis oli nagu väga sarnane sellele sest nad said sealt backlashi kui see oli kogemata , siis on siis kogemata , aga noh aga kuidagi ajastus oli kuidagi väga veider aga... I'm saying no eks see on jah umbes see , et arvatakse , et peab aega kaasas käima midagi väga valesti aru saada , mis see tegelikult tähendab ma ei tea Shady firma on see Ubisoft veits okay. veits veits on pange pandud viimasel ajal jah Vivendi oleks võinud ikka üle osta hoopis teine firma oleks mis asi Vivendi tahtis üle osta jajajaja mõtle Margus Linnamäe võiks ära osta selle Ubisofti nii Foorum Cinemast juba ostab , et võiks Ubi ära võtta ka jah , 2-1 hinnaga lihtsalt no, täpselt ja mõlemad pankrotti lasta jah rääkides Immortals Phoenix Risingust oli vist jah yeah. ja, ja. Immortals Phoenix Risingust siis no ilmselgelt see vahetas nime enne selle nimi oli Gods and Monsters selgub , et selle nime vahetuse taga ei seisa mingid sellised loomingulised põhjused , vaid Monster Energy ütles , et kuulge ei kas teil on siis see oleks natuke liiga nõme , natuke liiga sarnane teil on , kas teil on patenteeritud sõna Monster siis või ? ja neil oli mingi trademarki teema küll selle kohta , et , et , et see oleks nagu liiga kas palju segadust vist? Tekitav , ei , ei , see no. font ei ole nagu lihtsalt see sõna , et see oleks nagu liiga palju segadust tekitav , sest Monster on suhteliselt aktiivne mängusfääris , et neil on mingid sponsorship'id e-spordis ja reklaamid mängudes ja siis neil on nagu see mis iganes see Monster , Monster Supercross Championship mäng no, mis on , vaata aga selles suhtes see on juba läheb sinna samasse kategooriasse nagu see Iron Maiden oli jajah see on sarnane see tüüp , kes nagu tegi selle , kes nagu avastas need dokumendid ja tegi sellest nagu video ka , siis ta põhimõtteliselt ütles , et teoreetilisel tasandil tõenäoliselt Ubisoft oleks võitnud nagu selle kohtulahingu aga lihtsalt see oleks nagu niivõrd pikaks veninud ja kulukaks muutunud , lihtsam on nagu nimi ära vahetada ja siis sul on nagu sa oled on track enda mänguga ja pluss Ubisoftil on endal ka mingisugused partnerlused kindlasti Monsteriga et... ja no obviously jaa Assassin's Creed Origins oli ju see mingi ja, XP kogumine ja, mingi kuriti seal selle kuriti korgi all ehk siis üks suur nisa ütles neile et oh lõpetage ära jah aga no, nad oleks võinud valida parema nime kui Immortals Phoenix Rising see on nii loll pealkiri see on nii, nii halb üleüldine pealkiri mida nad Steamis igal pool Immortals Something Rising see on nii kohutavalt geneeriline et mulle see kaasa Monsters meeldis see oli nii lihtne aga meelde jääb pluss sa saad väga kenasti panna sinna ju lõppu see koolon ja something või on. Veel parem sa ei pane sinna midagi no täpselt jah see pole vaja Gods and Beasts Gods and Beasts siis paned black and white aga teised värvid jah black kuna and yellow kunagi oli ju mäng black and white jaa yeah, that's the joke jah sellesse huumor seisnud see oli vist Peter Molyneux mäng võibolla kelle? Peter Molyneux Molyneux okei okay. legendaarne mees see oli see favorite tüüp või? jah jah ja
ja selle kuradi fucking kuubiku. Jah, jah, jah. Kus toksisid lihtsalt kuubikut ja siis see, kes võitis, sai, pidi saama selle raha osa rahakesest, selle protsendi sellest järgmisest mängust. Jah, siis mul on juba, mis läks ju mängu ajaluku sellega, et haipis üle mängu, sul on mõttes haipis mängu üle. Haipis kõik mängud üle. Ja okei, okay, kõik mängud, jah. Kõik, mida ta kunagi nägi. Kõik haipis üle, et oh, Fables, siis kui sa paned siia tammeturu kasvama, siis tuled hiljem tagasi, siin on puu. Ma seda ei juhtunud. Ei. Aga inimesed pead arvastama sellega, et nagu tamme kasvamine tuleb väga kaua aega. Ja, kuuekonna aasta pealt. Äkki sa pead... Uue osaga tuleb see lõpuks. Ei, sa pead... Tegelikult see on seal mängus sees, aga lihtsalt sa pead selle konsooli 60 aastaks tööle jätma. Jah, täpselt. Või siis nagu Metal Gear Solidis lihtsalt keerata konsooli kella edasi. See, siis... see on ka variant. Yeah. Sa ei tea seda. See niimoodi ei toimi. Sest oleneb natukene ka konsooli temperatuurist. Soe pind. Ah, no ja. Ah, okay. Siis muidu ei kasva. Ja, ja. Külm... Vette jääle kallama. Ja. Super Mario 3D All-Stars on Amazonis läbi mõjunud. Jah, see läks suht kiirelt, vist mingi ühe päevaga müüdi see äkki välja. See oli nagu mingi jõhkralt kiirelt, lihtsalt ostati kõik koopad ära. See on siit täiesti uus Super Mario mängu. See on see nüüd jätse collection, mis selle reedel tuleb. See, et on nagu 3D All-Stars, okei. Okay. See, et ta nagu läbi müüdi, tähendab seda, et varud olid nii väiksed siis? Pigem seda, et see mäng on nagu populaarne. Plus ilmselt see ka, et vaata sellel oli ju see nii-öelda, mis ta on, see ajaline... Ja see on mingi piiratud väljalase lihtsalt. Piiratud. Et 31. märts on viimane päev, kus sa saad seda peale, seda on kööga, mis on et see on siis nagu retarded. Mario mängude ajalugu nagu Crash Course selles siis või? 3D Mariod on seal 64, Sunshine ja Galaxy, esimene Galaxy. Vau. Wow. Nagu või ei teine. Jah. Ja siis viimatine uudis on see, et need on emulaatori peal. Galaxy on osaliselt, teised on puhtalt emulaatoriga. Jah, Versi artiklis selgub. Mis on probleem nähtavasti. Täpselt sama, mis sa kunagi olid, et midagi muutunud ei ole seal. Jah. Veits natukene, hästi vähe. Aga lasta olla. Jah. See oli miski pärast nagu suur häda, et nad on emulaatori peal. Okei. Okay. Ma saan nagu sellest väga aru saanud. No ma ütlen, et algul, kui ma nagu kuulasin, siis ma sain aru, et ta jookseb selle Dolphin emulaatori peal, ehk siis see, mis sa saad vabavaraliselt alla laadida, seal enda romme mängida, aga siis kui nagu vaatsin ühe teise tüübi, kes on arendaja taustaga, kes lahkas selle laial, et siis on ikkagi in-house emulaatorid ja lihtsalt sa saad nii-öelda parema kogemuse kohati. Aga mis nüüd oleks pidanud siis tegema? Ma ei saa aru sellest. Täiesti nullist ümber ehitame uue mootoriga. No ilmselt on see paha meel, et vaata sellel mängudel ei ole nagu 64-l ei ole widescreen tuge ja mingid siuksed asjad, okay. Et võibolla nagu lihtsalt see, et see on kohati nagu lohakalt tehtud collection, et sellesse ei ole nagu väga vaeva pandud või lihtsalt ongi tehtud see in-house simulaator ja seal peal nad jooksma pandud, et võibolla see siis on nagu see paha meel tegelikult, aga lõppkokkuvõttes who cares? Lihtsalt ära osta siis. Jah. Pängi emulaatori peal. No ilmselgi, piraatidel on kõik tasuta. Samas, nii et. Ja. Et see on. Rääkides sellest piraatimisest, siis ma ütlen, et romme ei saa enam väga lihtsalt alla laadida, sest kõik need rommilehed on netis kinni pandud. Jah. Tänu... Tänu Nintendo. Kellele ei meeldi miski. Ei, mitte ainult Nintendo romiga, ikka kõik Blaker ja kõik romiga. Ma arvan, et need Nintendo on nagu kõige agressiivsem nende puhul ja siis tõenäoliselt korjatakse muud ka niimoodi öelda kartuses ära. Rääkides kartusest, Ninja on tagasi Twitchis. That's the news. Yes. Ta oli ära. Ta oli vahepeal... mikseris. Ja ta oli mikseris, aga siis kui mikser kinni pandi, siis ta oli lihtsalt nagu nii-öelda.
Free Agents, ta vahepeal tegi mingit YouTube streame ja siis mingisugust asja, aga neid ta tegi vist nagu süksüks enda lõbuks. Ja nüüd ta nagu nii-öelda lepinguliselt on tagasi Twitchis. Eks siis mõti, millal ta tuli tagasi video mängima. Yeah, mis on nagu pisut veider võttes arvesse seda, et peale seda, kui ta Twitchist minekut tegi, siis ta oli nagu suhteliselt kriitiline Twitchi suunas. Või noh, pehmelt öeldes, et saati sinna pimedasse auku Twitchi. Sest nagu tal ei ole Twitchi vaja, Twitchil on seda vaja. Põhimõtteliselt, jah. Muidu ta elab oma mingi 500 miljonilises härberis kuskil ja... Ja elu on nukker. Pisar. Ja... Jah, see oli seal forwardis. Ma ei tea, miks isegi see siin siia jäänud on. See oli vist enne Ubisoft forwardis, et see Prince of Persia uusvärs on. Jah, see on, need olid uudised. Cool. Jep. Cool. Üks uudis oli ka vahepeal... Tuli, jah. Eile juba, tegelikult. No. Mis uudis? See Ghost Runner, mäletate seda? See sai ilmumiskuuga, see oli mingi oktoobris 23 just, oktoober ja praegu saab soodsate on ka ette tellida mingi 23 euri oli ja, midagi Steamis ja kuna see demo oli niivõrd äge, et ma kindlasti ostan ette ära see oli päris tore, jah loodan, et see mängi ole ainult mingi 2-3 tundi pikk muidugi tegelikult ma ei osta kohe ära ma ootan, millal esimesed arvustused tulevad muidu öeldeks, et see on 2 tundi pikk mäng et mingi põhimõtteliselt demos tehti mingi aga parimad 2 tundi su elus Ja, sa ei saa seda hinnalipikut võtta see kaua, see mängu mängib. Sa ei saa panna hinnalipikut elamusele. Tõsi, see on ka väga tõsi. Ja Horizon Zero Dawn sai vahepeal uue patchi PC peal. Ma ei tea, mis see tähendab, siis ma ei tea peal. Ilmselt ta töötab. Ei, ta töötab, jah. Ja jah, ega uusi uudised vahepeal jällegi. Jah, oleme kuival. PlayStation 5 hind. Jätkuvalt, jah. Täna on, ehk siis saatepäeval on GTA 5 sünnipäev. 7 aastat. Palju õnne GTA 5. Sa oled vana. Jah. Aga sa ilmud ka uuel generatsioonil. Jah, saab veel vähe sünnipäeva pidada. Skyrim samamoodi. Fuck, Skyrim on 9 aastat vana mäng ja ta tuleb kuradi uuele generatsioonile ka täiesti haige. Kumba on siis rohkem välja antud GTA 5 või Skyrimi? Skyrimi oli Switch ka. Switch siis on PS3, Xbox 3. Ah ja Skyrim oli VR-is ka. Ja VR-is ka veel. Kumba on rohkem teeninud? GTA tõenäoliselt. Ilmselt GTA, jah. No ta oli see. Aga mõtle, kui nad Bethesda teeks Skyrimile multiplayer. Skyrim 76. Jah. Aga noh, Elder Scrolls juba on multiplayer. Ei, aga Skyrim, konkreetselt Skyrimile. Jah, see müüb. Keegi ei tea, mis Elder Scrolls ongi. Skyrim tau, võt see on brändi nimi. Teete Elder Scrolls. Skyrim on üks mäng. Aga jah. Skyrim. That's about it. Kellegi veel midagi südamel? Ei ole. HBO's on praegu päris ekraami. Mis seal on? Raised by Wolves. Ja. See Ridley Scotti uus... Mõtlesin midagi head. Uus nii-öelda seriaal, siis mis ta tegi koos oma pojaga. Pesegen, väga haige ulme. Mis ta poja nimi on? Scott? Mis Luke midagi? Ja. Mina oleks Scott pand. Scott. Scottson. Aga kui on Deli ja HBO olemas, või siis mingi... Või siis Also oleks ees nimeks pand. Mis asi? Also Scott. Kus seda Netflixis on see ekstra mis see toki nimi oli vist ekstra laiv see midagi laadselt High score, jah see on mingi tuus videomängud ajaloos põhimõtteliselt see on nagu tõsi see maksin vaatama seda üle eile siis pain ikka mingi 3-4 osa üritavad põhjalik ja üldse ei ole liiga üldine et sa vaataksid mingi Wikipedia kokkuvõtet jah sel aastal toimus see asi mulle just meeldib nagu see et seal on nagu nende reaalsete tüüpidega, kes mingid mänge asja tegi, et nendega on nagu intekat tehtud. Nee, põhiline ei see, kes selle IT teeme. Oli IT see mäng ka? IT või? Jah, IT. Tõepa mõtlesin automaalselt esimene asi, mille peal mõtlesin, nagu, et see The IT crowd. Jah. IT crowd. Jah, see IT, sorry. Selle mängu eest tüüp oli ka siuke, ma tean, et ma tegin mingi sita mängu, aga mul oli nagu reaalselt 5 päeva aega. Mõtlenki seda, et tüüp rääkis, kuidas ta tegi seda põhimõtteliselt, ta oligi nagu kogu aeg ärkvel ja progress seda
mingi ala koju oli ka igas nurk oli arvuti toodud ala, et lähed sitale, siis proged ja mis iganes, et see oli nagu täiesti sõge. No kuidas sa selle progressi ühest arvutist teise sai? Floppide peale ilmselt. Mm. Ei tea, see igastas see oli ikka väga sür, aga no tegi ära. Jah. Ja inimkond võitis ilmselgelt. Mm-hmm. Job well done. Soovitaksin ühte raamatu ka videomängude kohta. Kuna ma olin lennukis istusin siis reisimisel ja interneti ligipääs on olnud, siis ma vastasin, et mul on mobiilis PDF mingist raamatust, mis ma ei mäleta, et ma oleksin seda ostud või kus ma selle sain. Sünnitamise võlud ja valud. Aga selle nimi on siis, selle raamatus on tegelikult komiks nagu veel graafinovel pigem. Tetris, no nii, The Games People Play. Ja põhimõtteliselt on Tetrise loomisest. Ja. Kes selle tegi, kes selle taga oli, kes need inimesed olid, mis sellega juhtus, kuidas see Willy Popolonseks sai, kus see tänapäeval välja jõudis. Ja ta näeb nii huvitav visuaalselt välja, kui ta nüüd ära laeb. Põhimõtteliselt, noh, palju siin näha on. Rästi huvitav, et seda lugeda. Mingisugune... Koomiks on see, ei ole raamat. Ma võtsin paratasin graafi novell umbes. Ja ta on mingi 256 lehekülge. Leiate kuskilt selle, siis soovitan. See on huvitav ajaloo. Aga ajalotund. Näite siit niimoodi, võtta siit tagant ja siis lappa terve raamat läbi. Siis inimesed saavad seda. Loe seda. Ja inimesed suubivad siis. ja siis loevad selle läbi. Seda sinu telefoniga filmitud videot, kui sisse zoomid ja siis tuleb üsna ruuduline pilt. Hei. Rasketel aegadel saab ka nii hakkama. Sa vaatad pilte? Jah, tõsi. Mhm. Selgid pildid. Pildid. Lähme laiali. Tuleme järgmisel nädalal tagasi ja siis räägime PlayStation 5 päris hinnast. Jah, eks on 10 eurot. Jah. Äkki on kaks hand jobi. Ma arvan, et midagi enam. Ei, siin tasub meenutada seda Silicon Valley episoodi. Millist meest? See, kus nad arutasid... Et mingi tunni jooksul, kui mitut peenistused lahti peksta. Jah, jah. Umbes 20 minuutit episood oli see, et wow. What the fuck? Kate. Ja see oli kunagi hea seriaal. Jah. Ja ma tean, see oli hea, aga õnneks ma seda osa või... Ei, see oli hemmast. Ma arvan, et sulle piisabki ainult sellest osast rohkem. Jah, see on põhimõtteliselt Silicon Valley. The Pinnacle of Silicon Valley. Silicon Writing. Inglisuudlus. Aga selge. Tavaika ja maika. Paneme pillid kotti, kohtume järgmisel nädal. Tšau.